kan miphun nih a min hmanh kan rak theih lomi atu cu kan dothlennak caah a herh bikmi thilri pakhat a si vemi drone kong tuzan hi i ruah ding kan si. Tuzan i a kan ṭhutpimi hna hi hawihlei thiamsang drone lei ah ṭuanvo neitu an si. Zei bantuk dirhmun tiang dah nan an phak cang timi le hi ṭuanvo an lakmi, an ser cuahmahmi, an tuah cuahmahmi hihi zeitluk in dah kan miphun dothlennak ca ral kan doh tikah kan i ṭhathnempi lai timi kha tuzan ah a kan zohtu mipi vialte, kan Chin mipi vialte nih nan theih ding kha kan duh. A si ahcun a pakhatnak ah tuzan i kan sin a ṭhumi hna hi a theicia zong mipi chungah nan um lai nain a thei rih lomi hna zong kha kan um lai caah khan hi drone department chungah hin theih dingmi minung an um i theih awk a ṭha lomi minung zong an um i an dihlak in ahodah an si ti kha mipi nih theih nan duh zongah kan in an kan theihter lomi minung an um ti kha rak thei chih u law cucu cu vial tiang cu nan theihnak rak si seh law theih awk a ṭhami minung vialtu kha hawi hlan ah theihternak kan van i tuah ta lai. Hika lei hin drone lei a kan ṭhihruaitu bik kan chairman Tiko department chairman in Pu Tluang Vel Lian nih hawi hlan ah van introduce van tuah ta seh law. Atu bantukin Pu Chairman nangmah nih caan na kan pek i Vaurawng ah hi bantukin biachimnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk timi te kha van chim kanmah drone department aiawh in chim ka duh. I tunai na van chim na cha khan keimah ka min cu Salai Tlawng Vel Lian ka si i tu ka umnak hi kei hi California San Francisco ummi ka si. I tu ka tlaihmi hi drone department ah hin zei kan ti la coordinator bantuk kan ti la cu ti hi a can khawhnak ding phim hi ah hin volunteer in ai pemi minung ka si timi te kha van chim ka duh. Cucun a dang hi cu muin lang ko la na tein an philh sual hna ah a hlei in hi ka zawn ah langmi Cinzah hi vei in a umnak hi chim awk ṭha la lo. Pakhat cun drone deploy ai timi zong hi training a umnak hmun in si i ram chung in si lo, Kawlram chung zong nan si lo, US zong nan si lo, a dang an si caah khan amah security caah khan zaangfahnak tein kan team chung nih khan meisatnak kan in tuah kho hna lo timi te kha natein question and answer belte ahcun anmah nih an theih dimi le hngalhmi cawn ah khan leh ding ready kan si ko timi te kha kan chim ka duh. Le a dang cu amah tein van i meisat ko hna selaw timi te kha tu zan bantuk kan zohmi nan cung kan i lawm timi te kha kan chim ka duh ṭhan. Kan i lawm Pu Tluang Val Lian. Asiahcun hika hi hin pakhat kan van hal ta rih lai Zing Biak pa hi aho set hla si amah nih aho set hla ka si timi kha mipi sinah van kan chim ta seh law. Ah kei hi ka min hi Moses ka si le Zing Biak timi cu ka fapa min si le kei hi Maryland ah a hlan ah rak ummi ka si le kei ka khua hi cu Hakha si. Cun thongkhat zakua 2008 ah hin mechanical engineering in America hin buai buai ka la. Cun mah dih hnu in hin kei hi engineering field ah hin research and development timi lei ah hin ka career ka ti le mu ka rianṭuannak lei hi mi hi si. La cun atu ka umnak hi cu Florida khua Tampa khua ah hin ka company ka ṭuanmi cu an headquarters si tikah atu hi Maryland in Makale hin ka rak i ṭhial ti kha chim ka duh. E, mah vial cu si ko rua ka te. Siseh kan i lawm amah belte pakhat te chim awk a ṭha maw? Aho fa dah na si ti kha na nu na pa min na kan chim chim awk ah ṭha maw? A ṭha ko, ṭha ko vei. Ka nu hi Pi Sui Cin Ṭial tian auh. E, ka pa hi cu Pu Thawng Za Lian a si. Kan i lawm. Kan i lawm. Si, Pu Thawng Za Lian fapa Moset timi kha si. Ti, ti kha mipi a tam u nih kan van in theih khawh nak hnga ding caah a si bik lai. Si kan i lawm tuk. A si ahcun hika hin Vaurawng lei in kan kuzale kan pu pakhat kan pu bik nih hi drone department hi a umpi hna i ṭhutpi hna i cucu amah tein ahodah ka si timi kha van i chim ve sehla Pu Ngun Tling si hika hin amah nih zapi theih in tlangval le patung maw amah nih theih awk a tlak timi tiang a rianṭuannak vial tiang van kan chimpiak ve seh kan i lawm. Hello, Si Pu Siam chairman kan i lawm. Tuzan caan hi bantukin caan saupi vau rong ah ka hong lang kho ti lo a hram thok ka hong ka van i tel ngai nan rian nih a ka nenh deuh caah khan ka van i tel kho ti lo i ka rian ruangah tampi ka van i tel khawh lonak si timi kha van chim ka duh i vei tampi ka chim cang ko nain ka min cu Ngun Tling ka si. Laitlang ka khua Tlangpi si. Atu cu Columbus, Ohio ka um lio te si. I atu drone department he siseh, vaurong he siseh, hmunkhat ah rian ṭuan ṭimi kan si ko timi kha ka van chim khawh tawk si ko rih seh law ti. Tampi kai lawm. Kan i lawm. Pu Ngun Tling hi kan theih bantukin khoika a um a rianṭuannak vaurong zong ah siseh, drone department zong ah siseh, cucun a dangdang tete hriamnam leidang tete ti bantuk tete zong ah amah hi lu le ban a kan ṭhihruaitu a si. A busy taktak. Chawnh amah chawnh hi kan i harh ngai kanmah zong nih hin. Le tuzaan hi a van kan telpi khawh ve i putling kan i lawm taktak. Si tuzaan cu bia kan i ruah hna lai. A si ahcun biahalnak lei kan van kal colh lai i a pakhatnak te ah tuzaan kan ceih dingmi drone ti si a min hmanh hi zapi nih a hma a dik ning in kan chim kho lo kan rak theih balmi si lo caah nai hrawnghrang te hin a hmumi le a theimi kan van um lai i cucaah cun mipi nih drone kong kan ceih lai kan ti tikah drone hi zeidah a si zei bantuk rianṭuan khawhnak dah a nei i zeica dah drone dip hi kan hman lai ti zong kha mipi chungah a fiang lomi tampi kan um lai caah khan a pakhatnak te ah hi ka hin nanmah lakah pakhat khat nih drone hi cucu a si timi kha mipi sinah nan van kan piah khawh i nan van kan chimh khawh hmasa ahcun kan i lawm ko hnga. Aho pakhat khat paoh nih kha kong pe he pehtlai in van kan chim ta u law. Pu Siam zaangfahnak tein kan i lawm tuk. Moses nih van chim te lai kha hlan ah khan tlampal te tunai caan na ka pek ah khan ka van philh sualmi um i mi hi atu i drone research team ah hin anmah US Marine i ummi ralkap zong kanmah Laimi chung in recruit kan tuahmi hna an um. Cucun hi ka zawn ah Moses lawng si lo engineering pathum pali kan nei rih hna. Cucun a dangdang zei thiamnak lei ah drone lawng si lo internet lei in siseh phone lei zong in siseh hi vialte zong hi kan nei dih hna le US ah kan team hi kan cak ngai timi te kha le an min kan i langh duh hna lo tuzan zong hin langh hi an duh lem lo zapi nih hin zeirong te cun top secret deuh bantuk pungsan si caah hin Moses le keimah hi tuzan ah hin US in hin si le uidang ah cun kan team zong hi kan van langh pah te hna la i kan team ah hin vei in zei kan ti la engineering lei siseh technology lei in siseh ralkap lei in siseh hriamnam lei zong a tlaimi hna zong kan nei ko hna timi te kha volunteer kan si caah khan mah kha anmah safety ca le vei caah khan kan van lang la kan van lang khawh nak si le hi zawn ah cun zakhat ah zakhat reliable kan si ko cucun zumhmi kan si ko timi te kha van chim ka duh kai lawm. A ṭha tuk tluangte. Siseh tu cu Zingbiak pa nih van kan chim ne seh. Hello, vei drone kong he pehtlaih in vei a thei ciami zong an um bantuk khan a thei lomi minung zong kha tampi kan um lai caah keimah nih drone kong he pehtlaih in vei a tawite presentation mu kaa timhmi te um le mah kha atu hi screen share nak ka vin tuah lai. Le atu nan theih bang tukin hin drone timi hi lamhlatpi in lamhlatpi in remote control he mongh khawhmi vanlawng a hme te khi si kuttum tia te khi si. Le remote control hman in kan inn i TV channel hna kan thlen volume hna kan thlen bantuk in khin mah hi vanlawng hi a mawngtu nih duhning in remote control hman in zuanter khawhmi hi a si. Cun amah drone remote control kong he pehtlaih in tlawmpal chim ka duh. Drone vanlawng le amah remote control hi zuanter hlan ah hin anmah le anmah pehtlaihnak kha tuahter hmasa a hau. A ruang cu annih hi internet a hmangmi an si lo. Radio kan rak ngeih bantuk in kanmah le kan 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 auhmi cu radio frequency timi khi hman i pehtlaihnak a ngeimi an si. Ma cucu pehtlaihnak ngeih hnu ahcun drone vanlawng hi menga a hlat tiang zuanter khawh ngah. Cun a drone hi battery in a zuangmi si tikah a battery khat tein kan kan rawn cang hnu hin cun nazi cheu chung a zuang kho. Cun nazi pakhat ah meng 40 le meng nga a rang in a zuang khomi si atu drone hi. Cun a camera kong hi tlawmpal chim ka duh. Drone i a hmailei a lu ah hin video camera he an bunh. E, mah video camera nih hin a zuan pah in hin live he a thlak thluahmah a zuannak paoh ah. E, mah live a thlakmi kha a mawngtu nih i zoh i drone cu lam hlatpi tiang mongh si. A camera he mah duhduh in a phunphun thlen khawh ngahmi si. E, zan hna ah zuan a duhmi pawl caah tiah hin thermal lens timi hoina zong he camera i lens kan duh paoh kan i cawk kan i thlen bantukin hin thermal lens timi zong he i cawk i duh paoh in thlen i zan zong ah hin duh paoh in zuanter khawh i a mawngtu ca zong ah khuazoh khawh a si. Cun drone he pehtlai in US ralkap kong tlawmpal chim ka duh. America zong ah hin US ralkap nih hin drone he ral pawl an cawlcanghnak theih an duh tawn ve tikah hin drone hi biatak tein an shedan ral an kalnak an hman tawn ve. Culawng sri loin kan uar tukmi Navy SEAL kan timi te hna zong nih hin ral umnak inn chung an luh hlan ah hin drone hman in ral an i thuhnak khoika zawn te dah an i thuh timi te hna hi theih hmasa an duh ve tikah drone kha thlah hmasa an khan inn chung hna he an luhter hmasa hna drone kha. Cun ral an i thuhnak an theih hnu ah khan anmah Navy SEAL pawl an va lut i an duhmi ral kha tlaih hi an i zuam tawn. Cu ve bantukin a hlei in drone he thil a puak khomi a phortu zong ah hman khawh si timi he mi tammi nih cun a theimi zong tampi kan um. A donghnak lei ah tlawmpal piak a duhmi cu atu kanmah Laitlang lei i drone team member pawl i an rianṭuannak te le a video an thlaknak siseh research kan tuahmi pawl tlawmpal share ka duh. I mi tlangpi hna i an zuantermi a si. Le keimah lei in cun ka presentation cu mah vial cu si i kaa lawm. E, ka caan hmannak he vei hruaitu lei ah ka vun ap ṭhan. Sisi. Kan i lawm taktak. Tu kha vei ah amak amak tuk mi amak tuk cang amak tuk cang kan ti lai. A chim zia hman khi zapi nih cun kan thiam lai lo ca khan maw amak tuk ti pi ning khan cun van chim awk kha kan i harh lai i detail deuh in duhsah deuh tu in thil sining tete kha kan van i hal ṭhan lai. Asiahcun kha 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 atu i drone department pawl kan ti lengmang mi hna nih drone konglam an van kan chimhmi kha a si. Mipi nih kan i fiang. I mah drone kha raldohnak caah atu hman khawh dingin timhtuahnak neih cuahmah a si tikah drone department nan rak i timhtuahnak kha thla zeizat set dah si kha aw ka van i chingchiah ti lo i nan van chim chih lai i kha le atu lakkar dirhmun ah zei bantuk tiang level dirhmun dah nan dirhmun ah a phak? Cucu nan dirhmun zei bantuk level tiang ka hon ti tikah drone nan cawk cangmi zeitluk hrawng dah nan neih cang? Cucun zei bantuk in dah training nan chim awk a ṭhami kan in hal ko hna la kan nih kha a hal leitu kan si ca khan chim awk a ṭha lomi kha cu chim loin khan nan um ko lai i drone zeizat dah nan neih cang? Cucun training ti bantuk nan i pek ning tiang ah hin level zeitluk tiang hrawng dah nan kai cang? Kha tiang kha pahnih kha van kan fenh ta hmasa u law cucun a dot tete in biahalnak te kha kan kal ve lai. Pu Tluang te mi cu nangmah nih zaangfahnak tein rak kan leh piak ko. Kan i lawm. Okay. Drone hi zeitluk in dah an kal cang ti si si ahcun thla thum chung dengmang hrawng hi kan kal la tiah kan i ruah. Cucun drone hi ai thok ning cang hi vei pumpak dah un keimah nih ka hram thok cun ka rak ti hnik na tein CNF nih kan pale nih zei si paoh zongah nangmah team in volunteer in lead ko hna ulaw tiah tha tein kan utling pungun tling nih tha tein kan theihpi. Amah nih hin tuah u mi cu ṭhami si a kan ti. Pu Thla Hei zong nih ṭha tein a kan theihpi. Cu hnu ahcun hihi rak zuam ko a kan ti tikah a huammi bak in volunteer bak in kan minung kan i hawl chop le cathlop deuh in kan kal. Cu ruangah cun atu i ram chung i kan recruit mi hna zong hi CDF in a ṭuanmi si hna seh, CNF chung in a ṭuanmi si hna seh, mihi an a thiam deuhmi le a thei deuhmi nih hin kal ko si kan ti caah hin zero bak in hram thawk cun kan i thawk na tein atu tan kan kal ning thla thum chungah hin pakhat hmanh um lo na te kan tuah le US lei nih ṭha tein connect kan neih dih hnu ah hin drone nih hram a thawk ah hin research kan tuahmi chungah hin drone hi pathum kan rak cawk. Ai lo lomi lawng te pathum kan rak cawk i kan kuat viar. Kan kuat viar hnu ah camp ah siseh a dangdang hmunhma an ṭhet dih cikcek i a ṭha cem la kan i ziak cem la timi feedback a kan pek kan drone department hi. Le US nih hin zeidah kan tuah ti technology support kan tuahmi hna cu research an tuahmi bei in meeting kan ṭhu ṭhan i cu hnu ah cun zei hi dah ṭha cem tiah kan pek hnu ah kan kal ṭhan i cu hnu ah a ṭha deuhmi kan van hmuh ṭhan hoi. Le ma cu ahcun a ṭha deuhmi kan hmuh mi khan mi cun kan i timhmi cu drone nih hin kan i timhmi cu zei kan ti la vanlawng bantuk in kan si, van van lei i runvennak bantuk kan si caah zei hi dah ṭha cem la timi pawl hi kan i tuak tikah hin a ṭha cemmi the best of the best kan duh tikah zei khom si zongah a minung kan minung kan kalpi hna i training ah kan chiah hna hau. Cucun company he kan kan company he hin ṭha tein zohṭi hna seh, an cawng hna seh law mi hi hin ṭha te ṭha lai tiah drone research team nih kan neih tikah minung a minung lawng a minung a minung ka chim hna la mu minung pali kan kalter hna i ṭha tein company he engineering pawl he ṭha tein ramleng ah kan cawnter hna kan cawnter hna i cu kan cawnter hna chungah belte ah khan tlawmpal te kan rak rauhnak cu zeidah si cun covid lio le vei lio si tikah an chuah ve khan quarantine hna nan mi tikah tlawmpal te kan i duh ning khan thil a rang kho lo. Makha si tikah khan zei khom si zongah thil kan neihmi resource hmang ko si kan ti le kan pe kan pe ton kan i poi te la donghnak ahcun training vialte ṭha tein an kai kho dih. Training vialte ṭha tein an kai khawh lawng si loin training chungah khan kan minung zong nih khan ṭha tein zei kan ti la an an lim dih cikcek kan ti la cu kan training course kha an lim dih in khan zeidah cang ti si si ahcun atu i kan van chim lengmang mi drone ah hin hmaan a va thla khomi le a tuah khomi pawl vialte ṭha tein an cawng dih. Cucun mapping te pawl zong kha ṭha tein an cawng dih kha cu detail ka van chim ṭhan te lai hnu deuh ah le mu le na van ka halmi tu lawng van lut kho ning law le atu ah hin minung zong hi an kir ṭhan cang a cheu hi. Cun cun a tang rih min um cu ahcun zeidah kan hmuh khawh ti si si ahcun amah drone lawng si loin bomb a phur kho dingmi zong hi pathum research kan tuah khawh dih. E atu ah hin drone a phur khomi hi pahnih hi camp ah camp lei kap kan ti la su ti cu le ahcun kan kalter cang, a phak zong pha cang. Cu lawng si loin atu ah hin tuah chap dingmi le drone lei kap i a sang deuhmi technology cawn ding minung kan chiah rihmi hna le atu training chung an um rih le khoika an um kho cu kan in chim kho hna lai lo safety caah khan. Le kanmah cang cun kan rang ngai kan ti thla thum chungah hin hi vialte hi hika hi vialte nih nang hi kan tiang hman kan pha kho la lo ti kan ruat na tein kan cak ngai Pathian thawng in si. Cu kan drone team hrim hi mino lawngte hi ka zawn i zei kan ti la university siang kai mi cathiam mi lawngte an si tikah cawn le vei an i orh ngai. Cu ruangah cun atu in kan cak ngai. Cu ruangah cun atu a chim ko si cun camp chungah hin kan phakter cangmi hi operation i thil van cannak ding van namnak ding ca zapa cang ko na tein pakhat belte mi cu research tampal deuh van tuah hau rih mi ummi cu kha ka zawn ah khan van camp lei chung kha van cawn dingmi le tukmatak van tuah dingmi pawl kha a um pah rih caah khan tampal te hi kan van delay mi si le kanmah le kap in cun drone vialte le cawn ding le tuah dingmi vialte le kan duhmi hi cu tling pah cang ko rua tiah kan i ruah na tein kan chambau mi tu na ka hal na loin drone hi tam deuh kan hau. Ma cu te cu si le zeidah kan neih ti si si cu lecitnak la ve cu kan nei ko, thlak ding zong kan nei cang ko na tein thla u si le te adang te timi kha um. Cu cun drone te hna hi cah tikah hin a caan ha la la tuk, company he cheihset hau. Cucun top secret te hna tel ve tikah khan information leak sual ti kan phan ruangah hin a si timi vialte kha van i let kho ning law a dang um si si ahcun van ka hal ṭhan te law cu cungah cun a dang zong ka team zong nih khan van leh te la timi te kha van chim ka duh kai law. Siseh siseh, ah kan i lawm si. Ah kan i hal thluah kan i hal thluahmah lai lai a donghnak ah kan herhmi tu ah khan a tlang kan kawm te lai mu. Ah a biapi in atu le ka van biahal kha keimah nih ka van peh thluahmah rih ko lai i bia a tluan khawh nak ding caah cun a chambau mi tete zong kha midang nih van hal ve ṭhan te lai i a si ahcun atu nai ah Zimbiak pa nih a van kan hmuhsakmi ah khan zitan bu te hna a van thlir khomi drone pawl kha a um i drone kha atu ah vai ah zei bantuk a phunphun zeizat Atu i kan hman duh bikmi phun pawl kha zei bantuk dah a si. Cun kha pawl na van kan hmuhsakmi pawl nih khan biatak tein atu ah ral kan vai dohnak dingah kha pawl nih khan bom an va thla kho lai maw? Asilole kha hnak ṭha deuh kha ma hau ma atu i na ka va kan hmuhsakmi pawl nih khan bom te hna an va thla kho lai maw? Ti bantuk tiang zong kha na van kan chimh khawh. E, cucun atu ah hi drone hi biatak te i kan tlamtlin nan van kan tlamtlin piak a si si ahcun zeitluk in dah ral dohnak ah hna ngam lai timi kha a van fiang tuk cang i kha hi drone kha atu ah khati bantuk in ral dohnak taktak ah zeitluk rang in dah kan hman khawh lai. Nanmah lei kap ah a thilri a drone a tlamtling a tling lo pawl cu va um ko seh law biatak tein zeitluk in dah nanmah lei ah khan nan i ready cang timhtuahnak khi atu ah Thantlang kah kan duh cang. Tahchunhnak ah Thantlang kah kan duh cang. Minung va luh len hlan ah hetchet ti drone i bom thlak kan duh cang. Kha pawl te hna kha zeitluk caan tlawmpal zeitluk caan rau chungah dah hi pawl hi biatak tein hman khawh dingin nan kan tuahpiak khawh lai timi te kha nan van kan let kho ta lai maw? Aho dah a ka let lai? Makhat cu utluang te nih an leh hau ding mi se ka pawl kha cu. Siseh. A tha avei ah khan tunai kan chimmi ah khan amah drone lawng kan ti lo cu mu drone ah khan bom a thla khomi kha pathum in research tha tein kan tuah khawh cang i macu pathum chungah cun pahnih hi kan tuah khawhmi ah cun zeidah CTC cun a rang tuk i a kalmi um cucun a salo deuh i a kalmi um cucun a lian deuhmi le fa deuhmi an um le kan phanmi cu tunai ah khan kan langhtermi ah khan UDEP bu kha zei ruang dah kan cawiter ti si si cun khua chungah khan le ram vei chungah training chung si tikah khan kha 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 zapi hmuh lak ding ah khan kan timi si la tu ah khan a tang ah khan bom thleh i ma kha kha suicide bomb kan ti la si ti ko ma kha drone zong a sung in khan va thlak i kuat khawhmi pakhat kha um. Cucun um rihmi cu drone sungh loin bomb lawng a thla khomi kha mah zong kan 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 hmuh khawh cang dih, kan nei ko, kan sinah um ko timi te kha. Cu khawh cun khan ah lian deuhmi ta cucun pilot minung tia hrawnghrang hna kha zong in khan bomb lian deuhmi zong kha tu hi kan minung a cawng cuahmah lio si. Le kha bantuk pawl kha cu kan tih ve mi cu zeidah CTC cun a lianh tuk tikah khan ralkap nih ka awk kha a rem ngai. Le tunai kan van chimmi, tunai an van langhtermi, UTM bu kan van cawitermi kha bomb kha pawl ah khan cun an kap kho tuk la lo. Le kha tikah khan a ummi cu tangka theo nih bia chim lai. Tang bia hi zat hi kan ngamh ko tak nan TCC ahcun budget ka thlak khawh. Lawng te cun budget kan nei dih cang kan nih cu. Mi hi cu tang cun cun Obama pakhat pek ka duhmi tang cun bia Thlantlang peng nih pengkua kan hei um hnga Obama ta ko kan nih peng ah hin mi hi ka drone department kan hi rak kan vei ko law mi hi suicide bomb hi a sung bak in rak kan pe kan in ti hna la le rak kan thlak piak to nan TCC ahcun a ngah cucun a contract ma kan contract mi zong an um cang tu hi le makha pawl zong kha reality in checknak ding ah ready kan si ko timi kha makha kha na bia kan let kho dek ma ma cu cu. Ca si ko seh vei ah si biahal biahal ding zong hi kan nih kha thil a theimi kan si lo tikah khan nan duh ning lehlam in kan in hal ko hna lo nanmah chimmi tu kha. Tlawmpal te ka vun chap ta ko hnga ma. Mah hin te mah hin thil he phun hnih phun hnih in kan ngei. Atu tuan deuh i utluang te nih a ti mantung khan bom aa thlaih khomi kha mu, bom a thla khomi hna kha cu bom a va tlak tikah hin inn chung a ummi siloin a leng deuh mu, a leng deuhmi, a leng i a lang deuhmi pawl kha makha a hrawk khotu deuh cu si. Nain a pahnihnak a pahnih kan ngeihmi hoinak kha cu atu utluang te nih a ti bantuk in khan amah a drone a vanlawng he kan hrawh chih ko le ti mu, a vanlawng he vei vei hrawk lolo ko sih timi kha a lam hnih um i mah mah lam balte hin cun atu chim ka duhmi cu atu han ah hin atu cungte he an inn ah hin inn chungah hin ku cungte he a ṭhu cu mu le a zungkhan te a ṭhu hnga i a thalawng ka hoina a on sual hei ti ko si mu, drone a luhnak ding drone cu kutum tia lawng si caw le a thlawng ka hoina a on sual si lo le a inn a hmai le innka hna si lo coka le innka hna a on sual si khan cun mah drone he a inn chungah luh i a zungkhan tiang va luh i a zungkhan a phak hnu ah a atu hiti a to lio ah hin puah khawh dingmi kha makha lam hnih um atu kan kan um, kan zohmi ah mu atu tluang te nih a vun chim khan makha se cun a pathumnak khan atu kan cawnmi ah hin atu kan ti bantuk hin amah drone kong he pehtlai in cawn dingmi hi a tam ngai le mah lakah hin zeidah kanmah caah hin a rannak bik le a ṭhahnemnak bik hi kan cawn khawh le timi hi vei i thim cuahmah hi si. Le computer hi siselaw atu ah hin catial computer hi vun ngei colh u selaw Facebook hna vun hman kha a ṭhahnem deuh ahcun adang adang pawl cawnnak an mu Facebook hna vun on kha cawn deuh bantuk khan atu hin drone hoi na he map drone nih hin thil a tuah khawhmi hoi na he zeitluk tiang na si te cun a mawngtu nih hin map hi Laitlang map khi a va um hnga le a mawngtu nih hin a map hi atu i GPS kan hman bantuk hin kan phone i GPS kan zoh bantuk in hin mah hin a umnak hmun in hin latitude longitude maka zawn maka zawn maka zawn maka zawn hin va zuang law tiin khan GPS i lam an in hruai bantuk in khin khi a lam kha a mawngtu nih hin hruai a vei a marker tete mu a hmun tete kha vei a chiah khawh le amah nih khan maka mong mongh ti loin khan mah kan sui piak mi lam te he va zul law mah din ka sinah rak kir ṭhan te ti kha mah kha a fial khawh a mawngtu nih mongh loin khan mu le kha bantuk tana he atu i biatak tein an cawn lio si ve le an umnak hmun in khan a mawngtu nih khan kha nangmah tein zuang maka maka mah khua va zuang law minute 15 hmaan va thla law mah din cun rak kir ṭhan timi kha mah kha tena kha kan drone nih hin vei drone pawl nih hin a tuah khawh dih i khakha bantuk pawl zong kha mah kha cawn ah khan atu he kan an cawng cuahmah lio. Cun a dang hoina i cawn ding zong ah um dingmi hoina cu mahi drone vanlawng pawl hi zeidah si hoi ti cun minung siseh motor siseh motorcycle siseh nan i cit i nan tlik tak ahcun a mawngtu nih dawi loin mihi hi motor hi dawi tiin khan filter khawh nga le a battery dih hlan lio tiang kha live kha a thlah peng la le mah motor khoi dah kal timi le mah motorcycle khoi dah kal timi le minung na si na tlik cuahmah ahcun khoika dah mah mipa he a tlik cuahmah khoika dah aa thuh cuahmah timi kha a mawngtu nih fial loin mah kha he ti khan drone nih khan amah kawl in a kawl khawhmi pawl kha um le cawn dingmi he tampi um mah lak khan atu lio he zeidah kan caah a ṭhahnem bik timi pawl kha a zici cemin khan a chang a chang a chang in khan atu he kan cawng cuahmah lio. Si si. Zaangfahnak tein vei ah kan team chung in pakhat vei ah biachimnak caan ka van pe ta lai. Zaangfahnak tein amah nih a cawnmi kongkau le theih duhmi zong mipi zong nih um ve lai caah khan a cawnmi kong experience zong van kan chim ding khan drone deploy kha zaangfahnak tein caan ka van in pek van kan chim piak law nangmah no lung ummi na chim duhmi paoh caan kan in pek. Okay. Vaurawng zun thil nih hi bantuk thil nan rak tuahmi cungah lawmhnak tampi kan ngei. Ni keimah cu drone deploy tiin Tawhlanyi chungah khan ka min auh ka si. Atu hi hi department tangah hin tuan deuh an van chim bantuk in drone deploy timi cu khuaipa bantuk in ralkap nih an umnak hmunhma ni ah chiah thai i an tuahnak kha minung nih kan va hmuh khawh lonak vialte kha drone khuaipa deploy ralkap umnak ni ah chiah thai vialte kha va zohtu dingah khan drone department an van tuahmi chungah kai tel ve atu hi hmun hmun khat ah training ka kai cuahmah lio si. Thlakhat thlakhat nak thlakhat le tlawmpal training ka kai cang tu he cu training ka kai cang mi chungah cun drone hi atu an van chim bantuk khan kanmah nih hika lei kam ah Laitlang ah kan hman khawh dingmi ah research an van tuah i Mavic 2 Pro timi hi mihi hmang hin uh, training cu kan kai cu drone cu kan tuah thiam dih cang. Minung pali kan si, minung pathum cu a herhnak ah upate nih a herhnak hmunhma an chiah hna i rian an ṭuan cang. Keimah hi hmunhmun khat ah training ka kai cuahmah lio a si. Kan cawn cangmi chungah cun kanmah atu kan miphun ca dothlennak ding caah drone nih hin tampi rian a kan ṭuanpiak khawh la ti kan zumh. Laitlang ah tlang sang paoh ahcun ralkap hna nih hmunhma an lak tikah cu tlang sang ah tahchunhnak ah Rungtlang ah tibantuk vuangtu ah an khua cungah tibantuk tlang i hmunhma an lak tikah kanmah nih khan zeihmanh kan va tuah khawh kan va hmuh khawh ti hna lo caah khan tunai ah Moses nih a chim bantuk khan drone kha American lei ummi si hna seh hika zawn lei ah kan cawnnak hna nih technology ṭha tein an rak tuah an rak tuah dih cangmi chung an hmanmi chung khan a kan chimh i cu drone cun ralkap nih hmunhma an neihnak rungtlang i ralkap umnak khi kanmah nih kan duhnak hmun in horhor kuang khat in a safe nak ah khua khua khat in kha drone kha hei thlah i ralkap umnak cu macuka se rungtlang ah an bawipa umnak le OP king a chiahmi ralkap umnak hi pi cu zat ai hlat lam hi hi zat a um lam hi zat hi a kau drone khai thla i hman va thlak ti ma khan mapping an ti than i cu mapping cun van zoh dih i anmah ralkap umnak vialte le khoika zawn hin dah an thilri chiahnak zeitin dah an tuah timi vialte kha drone in va zoh i mapping in van suai van suai dih khawh ahcun drone pakhat va zuanter ṭhan i a herhnak poah ah cu drone a va zuangmi cun bom va phurh i a herhnak poah ah khan va thlak khawh dingmi kha timhtuahnak kan neihmi a si. Cu kan cawn cangmi chungah cun drone cu ṭha tein kan zuanter khawh cang. Cun mapping cu ṭha tein kan suai khawh cang. An umnak hmunhma vialte cu kan suai khawh dih cang lai. Cun atu i bom a phur khomi kha a hme deuhmi kha kan tuah khawh cang. Bom hme deuh kan phurh khawh lai. Cun atu i kan duh rihmi cu bom a hmemi lawng si loin a nganmi phur kho rih usih law cu a nganmi nih cun tampi rian a kan ṭuanpiak kho hnga maw timi ah kan training kaimi chungah pathum cu van chim ning law ka rak chim ṭhan ti lai. Lawmhnak tampi ka ngei. Si. Ṭha tuk. Si. I timhtuahnak tam tuk nan rak nei cang. Tuzaan hi kan mipi zong an i nuam, an i nuam lai. Zeicah cun thawngṭha kan timi lakah thawngṭha taktak tuzaan nan van kan thanh i nan i timhtuahnak le nan thil rak cawlcanghnak kha tlam a rak tling tuk cang ti kha kan van theih khawh. I a cawknak lei kam le herhnak lei kong cu kan i hal ta rih lai lo i zeicah cu a donghnak bik ah khan a cawknak lei ah khan tlang kan kawm te lai caah khan zeitin kha kan cawk lai la khoi kan la phaisa kan ti kha cu a donghnak lei tlang kawmnak ah phaisa kong le a cawknak cu kan hon i chiah rih tuan tuk ah cun van chim rih hlah usih law i sim i hika drone kong hi drone le a rian tuan khawhnak kong hi pehtlai in ka hawi le dang tete zong nih hal duhmi le chap duhmi le theih rih kan duhmi a um a si si ahcun drone le a rian tuan khawhnak konglam ka ti hi mu mah he pehtlai in cun van i halnak tete kha hawi le dang zong nih van nei u law ka hin puchung te nangmah seh. Hal ding na kan thiah mi cu dang ah kai fiang huaha lo le mah duh cio paoh i hal pah ko seh a. Ai ngeih tuk ve cang le te. A cawknak pawl kong ko cu hal rih lo ding kan ti ko. Siseh. Vei ah. Agenda kha pakhat pahnih deuh i kan kal kha a ṭha ka ti cah khan. A ṭha tuk ṭha tuk siseh kai lawm Pu Mawi. Si Pathian a ṭha kan Chin miphun chungin hika hin cathiam sang tampi US chung zong kan in neih hna ram chung zong ah kan in neihmi hna hi kan i lawm taktak. I kha hlan ralhrang pawl nih Min Aung Hlaing te pawl nih an bia le an hla kha tuzan ah hin ka thinlung ah hung chuak ngai. Zeicah ti si ahcun annih ti an kal lio ah kannih van ah kan rak zuang cang lai timi kha tuzan ah hin a hngalh ve lai dah ti kha ka ruat ngai. I ka van in hal duhmi hna cu a zei pek si selaw Pathian nih kan miphun ah kan cawisan ve cang i atu ah drone kong te hna a ruah hmanh kan rak ruah phak theng bal lomi a si nain atu ah hman ding bak in ready nan si cangmi kha hika ah kan hruaitu Pu Ngun Tling zong siseh Pu Salai Tluang Bal Lian zong siseh nan cung kan i lawm taktak ti kha van chim ka duh fawn i cun hika ram zong ah engineering siseh a phunphun in thiamnak sangsang a kan awnpiaktu Moses te ka nan hawi le nan nau le cung zong kan i lawm tuk ti kha van nolh ṭhan ka duh. I kei cu zeidang nak hmanh in hi tluk i drone research nan tuah cang i kan tlamtling cang ko mi ah atu khi kai ngeih ngaimi cu Laitlang ca lawng hmanh khi ka, ka thinlung a um ti lo. Kawlrampi hrimhrim hmanh khi kan phomh khawh cang lai tiah khi ka ruat le mu kai ngeih tuk cang caah khan uh, drone hi hika hin drone deploy zong kha van hal ka duhmi cu minung hi atu nanmah pawl nih biatak tein training nan pe kho hna lai maw? Minung tahchunhnak ah kan miphun chung hmanh in university siangngakchia tampi nan um cang caah minung zakhat tal a tlawm bik nan si hau hnga tiah ka ruah. Cun drone hi thongkhat hrawnghrang nei kho si law zeituak in dah Kawlram tiang khi zeituak in dah drone thongkhat atu i bom te hna phur khomi pawl ai suicide ding bak pawl kha thongkhat hrawng vukvek te in damh piak kho hna usih law Chin mipi nih zeituak in dah effective si lai timi kha Moses zong ka van in hal pah duh. Cun drone deploy zong nih khan minung hi zeitluk rang in dah nanmah pawl nih training nan pek khawh hna la ti zong kha ka van in hal pah chih duh. Tampi kai lawm. Zingbiak pa nangmah kha van ka let hmasa law drone thong khat chuahpi kho usih law zeituang dah effective si lai timi te kha. Drone thong khat kan chuahpi hrim hin cun effective kan vin drone thong khat kan vin chuahpi ti ahcun mu a mawngtu zong kha minung thong khat kan ngei hi tinak hei si ko sala a chian phin in mati sin cun Laitlang ah hin vei Mirang holh in cun Air Force an ti mu litet hei ti ko sala kha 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 a ngeimi tluk cu kan va si cang tiah keimah nih cun ka hmuh. Zia a ruang cu drone nih hin thil a tuah khawhmi hi a tam tuk le atu cu ral tuknak ah kan hman ding zong ah siseh cun rescue hei ti ko sala mu kha atu ah hin nan chungkhat pakhat hna kha an tlaih hna hnga le an thuh hna hnga hei ti ko sih le khaman tuk te hna i va kal le rescue hna rescue mission mu KSA mission hoi na tuah nan duh sual khaman tuk te hna zong ah hin drone hi biatak tein aa hmang kho. A ruang cu thil a sining le a can ning kha dawkaw drone nih hin a can cuahmah lio le a si cuahmah lio kha a mawngtu zong nih hin ṭha te le fiang tein khan an hmuh khawh. E, mah an hmuh khawh ruangah khan thil sungpiachet an tuahmi le an i timhmi an i tuahmi zong kha a hlan i an i timh ning hon ah a si lo zongah thil aa vun a thlen aa thlengmi kha an vun hmuh khawh colh si khan cun an hmuh ning khan an sungphiatchet kha an vun thlen an vun thlen ṭhan kho colh. Kha khan nih khan rian kha nangmah kanmah kan ralnak in hin hma tampi a let in a let in hin thil hi vei kan kal kho deuh. A tawinak cun fawi tein vei kan lu le kan taw kha kan kan i thleng kho colh han ta. A che ni kha mu drone nih khan update kha a kan pek khawh peng cang tikah khan cun a pahnihnak ah hin drone thongkhat hun ah cun ngei usala te drone pakhat ah hin a zuan khawh caan he minute 30 he a zuang kho hnga le Nazi 24 chung he America i saiyung kan tuan hoi na hin cun ship hoi na he minung he pathum ship thum hna kan ngei tawn cu mu. Cuve bantuk in hin drone hoi na thong khat kan ngei ahcun atu bantuk khan drone a mawngmi pawl he kanmah mino lak zong hin ship hoi na he pathum in mu then thum in then ve Nazi 24 chung bak thil a cangmi na zoh duhmi hmun hei ti ko seh tlangpi ah zeidah a cang timi Nazi 24 chungah zeidah a cang timi theih na duh ahcun makhakha drone nih hin vei tlangpi khua chung a lutmi a chuakmi vei innleng hna an hiti an i chawh sawhsawh tiang a zeizong vialte kha Nazi 24 chung kha vei kanmah lei US lei security camera kan ti bantuk khin nan zoh khawh peng le makhakha drone he nai tam deuh kan ngeih ahcun zeitluk dah thil he vai fak deuh in kan ṭuan khawh timi kha mu mah nih hin vai tampi a langhter ko cu tiah kei min cun ka hmuh le na na cun khatalen cun drone huna thong khat cu ngei law drone zakhat he a puah ding hin cun kan sian tuk le hin ta Keimah lawng hna cun maw le drone kha cu aman aman va fah ko zong ah khan thongkhat hna ngeih i zakhat kha cu vei kan puah ngam rengreng. Le vei kha kha vial cu siseh law drone deploy nih khan vei a tangmi kha vun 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 leh kho vun i zuam seh. Kai lawm. Drone deploy nih khan van ka let chih Moses chimmi kha ka van peh deuh ta la. Drone thongkhat kha zakhat te hna kan sian la te hlah u a puak dingmi dawh thongkhat ka ti cu kei cu. A puak dingmi thongkhat kha a man ning kan chimh lai i kan tuak fam lai. Cu kan tuakmi cu million zeizat dah dih timi kha kan tuak lai i kan miphun hi khakha kan ṭang tuk la ti a fiang. A taktak i a kan hman khawh ding si ahcun. Cucaah cun Nepiro khi drone thongkhat a puak bak ding in pe hna in pe kho hna usih law training zei tuak dah nan i pek khawh lai cun Nepiro te hna hi zei tluk in dah ol in maw kan lak lai zei dah a lawh la timi tiang kha na seih kuzin pah in khakha a taktak si kho ning khin van ruat law atu nan cawlcangh ning zoh ah drone deploy kha ka van in hal ta zei a fawi lai maw zei dah a lawh lai tiah. Oh, uh, tu na van ka halmi kha tawi nawn in leh khawh ka rak zuam la mu. Vei ah drone thongkhat nan rak cawk a si ahcun Nepiro khuachung khi thongkhat nih a herhnak hmun a zici deuhnak hmun cu kan hrawh dih khawh lo hmanh ah khan tampi a kan bawmh la ti zumhnak kan nei. Nepiro kha kan buaipi i drone thongkhat i Nepiro kan fuh i bom lawng te kan thlak a si ahcun Tainta vialte kan umnak ralkap vialte kha nih au dih ṭhan la le kanmah Tainta pawl kan umnak ralkap vialte kha Nepiro ah a tam deuh kha nih au ṭhan lai cu an auh kar ah cun ke in ral a rak tu vemi nih kanmah le kan umnak hmun Tainta cio khan an rak tuk ve lai tampi teinak kan hmuh la ti ka zumh. Nepiro kan tuah khawh Nepiro tuah rih hlan hmanh ah khan drone zakhat zahnih a um a si ahcun Halkha khin ot si law Halkha rungtlang khi drone zahnih kha thlah hnawh hna usih law bom zahnih a phurh khawh i zahnih kan thlah khawh hna i ralkap a bawmchantu ding motor i an rak kai khawh ti lo a si ahcun Laitlang level van chim hmasa si cun Halkha hna cu Pathian nih kan bawm si law drone hmangin kan tei khawh ko la ti zong kha zumhnak tampi kan nei. Cu drone cu training va peknak ding ah hin drone hi training ṭha te pek si cun caan raupi khi a hauh lo caah caan tlawmpal ah khin training kha pek i sai un sami te a rak tawng tham balmi nih cun ol tein tuah khawh mi a si ko caah khan training i pek ding zong kha caan har a si tuk lem lo. Hmunhma zong kha training kun theng bang ah ti zong khi a hauhnak si lo caah a herhnak paoh training i pek khawh si ko caah drone thongkhat hrawng a van chuah khawh a si cun training i peknak ding zong kha a ol ko le cun kanmah nih kan thiam cangmi chung hin training kha ṭha tein kan pek khawh hna la ti zumhnak kan nei. Cun drone hmangin tampi hi ṭawhlan ah hin teinak kan hmuh la timi ruahchannak tampi kan nei. Kai lawm. Kai lawm kai lawm kei kha ka caan dih la amah belte aman kha Pu Mawi nih a kan san ahcun nan kan tuaktan piak zok hau ti ka kanan pawng set kai ready tuk cang. Khat ahcun minung pezat kan herh timi kha tuak ka duh cang he. Vai vai cungte cungte nang nangmah kha tlawmpal te vai kan van vai tlawmpal te ka chim kho ma nang nangmah kha tlawmpal te vun chim vun chim hnu ka duh mah ka chim hlan ah vai mah ka chim hlan ah vai thil he ka theih lomi a si pah tikah khan vei ka chim sual ah khan cun vei rak ngai thiam law vei se drone hi atu ah hin te kan drone hi nazi pakhat ah hin kawl cu tanai mai nga se bak a zuang kho cu mu mah tluk rang khan a zuang kho hei ti ko si mu le minute 30 hin cun meng 20 le meng nga kha dok vei chikat te a phan kho hei ti ko si le Hakha le Thantlang hoi na hi Drone cu motor lam a zul lo cu mu. Ding tein a zuangmi si. Hakha le Thantlang hi meng hlei ding tein ding tein vei map i kan kan zoh si ahcun meng 12 lawng dong si cu. Le Hakha le Thantlang kha dok aw. Thantlang ummi nih hin Hakha khi vik tiah mitthep lo ah khan thil a cang men va zoh khawh. Hakha ummi nih Thantlang i thil cangmi mitthep lo ah chikat te an va zoh khawh. Cu ve bantuk in nai i nai i atu thil kan tonmi mu Hakha le Thantlang karlak i ralkap nih kahnak hna um a cang hei ti ko si mu. Mah hoinak khan thil a hmun va a hmun kan va kal khawh lo tik caan te hna khan thil a vun si le cangka in khan drone kan ngeih atu i drone thongkhat hna ngei usih law Thantlang lei siseh Hakha lei siseh a minung an kal hlan ah khan ralkap hna an um ti maw timi kha a drone kha kan va thlah khawh colh thil a can le cangka in khan mu a vun can ah khan phone in an i chawn cio colh ko caw le kha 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 thil a sining taktak kha vun theih nan vun duh sual khan cun drone kha Hakha lei hun ah a vun zuan kha cun minute panga ahcun vei live atu i Facebook i atu i live kan tuah bantuk in hin drone khan vei live kha a thlah khawh colh ko cu thil a can ning hoda hma phu hoda bawmh herh timi te hna cun a ralkap pawl a bawhmi hun ah an um rih khan cu khoika dah an bawh rih hna timi te hna tiang kha kha bantuk ah hin vei aa hmang kho ṭhiamṭhiam han ta atu kan ceihmi ah hin vei bom thlak kong le bom puah kong kha kan ceihmi cu a si ko nain thil drone nih hin a dangdang lei ah thil tampi ah hin kan hman khawh timi kha vei tlawmpal te chap ka deuh cung te ma kha se. Se tha tuk vai ah se kan van i hal mi tha cun kan in hal ding mi hna zong kha nan van chim nan van chim len cang i a biapi mi cu cu a biapi mi a pakhatnak kha drone nih a thil ti khawhnak a power a ṭhawnnak kha mipi nih kan i fian a hau. Le atu kha tampi nih kan chim cang zeitluk dah drone nih rian a ṭuan khawh, zeitluk dah thil a tuah khawh timi kha mipi nih a herh mipi nih zeitluk dah drone a ṭhat zia le a herh zia theihnak ding caah khan drone i a thil ti khawhnak kha a pakhatnak ah kan i hal duhnak kha a si. Zeimawzat na van kan chimh cang i tlawmpal te lai bahal in ka van in hal lai. Atu ah lahva in ti ko si asilole ṭio in ti ko si Hakha Rungtlang ah khin susei bom thlak kan duh hnga i khikhi drone in ṭio in nan va thla kho lai maw? Bom kha Rungtlang nan va thla kho lai maw? I drone i a tuan deuh i presentation mu vai video te ka van piah mi khan nan hmuh ko lai. Drone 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 pakhat le amah a drone le a remote control he vai aa pehtlai mi an si. E aa pehtlai mi an si tikah mah aa pehtlaihnak hi atu ka ti bantuk an nih he Wi-Fi internet in a kalmi si lo le radio bantuk khin frequency mu channel a hmangmi khin si le drone amah a vanlawng le a remote control khi channel khi a chung in khin mu aa peh aa pehtlaihnak a ngei ciami khin si le a remote control le a vanlawng he mengli mengli a hlat tiang na zuanpi khawh. Le a mawngtu kha a tlawm bik a drone he hin mengli tel kha cu vei an i hlat kho. Le thil pakhat kan tuah duh paoh ah hin mengli tel a hlat khan cu kan um khawh hau. Le ama a mawngtu pa kha mengli si ahcun a umnak in khan hi nu mengli tiang kha vei kan duhmi kha kan va tuah khawh. Si si. Target rianṭuan duhnak target kan neihnak hmunhma kha aa hlatnak mengli hrawng in cun rian kan ṭuan khawh tinak si te. Si. Mengli nak i a hlat deuh paoh in khan cun ka rian kan ṭuan kho ti lo tinak si ko cu. A si, a si. Si aw. Le kha bantuk tete drone a sining kong lam deuh tete kha hawi hlan kan van i hal duhnak kha si ṭha. Ka lawm. Vai pu chairman vai pakhat te ka duh mi cu te ko ma kha pakhat lawng zuan kha a si lo na duh si cu panga zong na thlah kho kha ka mengli chung in khan na duh si pahra zong na thlah Okay, kha zawn te kha ka van in hal colh lai tlawng te. Okay, remove control kha drone pakhat ah pakhat nan ti si lo ma tu kha. Oh, le si kha kha cu ka van i fiang nak cu kha kha cu neih zat paoh kha van thlah khawh ti kha cu remove kan te khan hei control ka si ko lai ca khan ti. Kha zawn ah khan kan van i fiang lai dah tiah ka ruah i. Kha kong he pehtlai in drone kong le a riantuannak khawhnak a power kong he pehtlai in Pu Van hal awk na neimi a um maw na siaherhmi? A um lo kai nuam kho tuk le. Ka ti theu lo maw? Ka ti ṭheo lo maw ti lawng chim ka duh. Kha za ding seh a hnu ka hal te lai. A ṭha ṭha. Pu Thawng Pu Thawng te a um sual ah kan hal hrelhmi. A rianṭuannak kha vei ah van theih chap hau ko rua herh ko rua tiah ka ruahmi pakhat te ka van nolh tuah la mu. Okay. Zeitindah tahchunhnak kan lak lai ti si ahcun a hmemi tein kan van lak la. A hmemi tein nizan i Lungler i sakhan an lakmi kha a hme te si, a lianmi si lo. Kha Lungler sakhan an lakmi kha a hme te si i kha Lungler sakhan kha 1 2 3 in suicide bomb kha mu drone kha pakul hrawng kalpi u si law tahchunhnak ah vai va tla bak ve ding mu a thap bang thap u si law pakul bak khi kalpi u si law zeitluk fang dah rian tuan khawh nak si hnga khi zei kan ti la zeitluk fang dah rian an tuan khawh hnga timi kha zei kan ti la an du la kawl kawl pawl nih kan thei kun na se a poi lo an kan zo zong a poi lo kan kan tu an kan tuk chu ma ve kan tuk chu ma ve a poi lo a poi lo kan thei kun na se Zong rual theih kha ṭih nemmam ding si lo thei hna seh an theih kha ma kha khong kha vei ni putling zong nih van chim chih ve law ti zong kha ka van na nawl chih duh fawn adang nih nan van ka leh pin zong ah khan Drone pakul kha Lungler sakhan khan va zuangter hna seh law bom pakhat cio i thlaih hna seh law va thla hna seh zeitluk dah a hrawh khawh lai ti tiang si hmun khat pi a thlak khawh sala cho an rian an tuan ning an van kan chim tikah oh rian tuan ning kal ning an van kan chim tikah mu minung pakul nih an mong lai man drone pakul an phor lai bom pakul an phor lai thla bak hna selaw kha ti kan zeitluk fang dah rian tuan khawh nak si lai timi kha nan theih khawh dawk i a rian tuan nak nan vang chim kho hnga maw ti kha ka van chim mi si. Mi hi cu vei utlawm te nih hin an leh hna a ṭha le siat cun ka khika lei kan nau le pawl he vei lung ah a kan chip mi salo mu zei mintuk dah an hman le zei mintuk bom dah an vei an a tuah cun tuah len ko nain vei kei hoi kha cu vei a kan a piah zong a kan piah lo le utlong te vei an leh hna sala ka van nol ṭhan ta ko la o van fian khawhnak deuh ding kan fiang ko kan fiang ko no question. A bom rianṭuannak kha si loin bom nih a rianṭuannak kha si loin te ran nih khitkin hmun khat pi ah khitkin a tuah khawh ko a tuah kho lo hi ti bantuk pawl kha mu bom a thazaang rianṭuan khawhnak kha si lo khin mu. Ko nan thei kho ko lo maw? Kan thei. Vei in sisela ṭha la drone deploy nih kan van in let sela cu pinah keimah ka van i chap te la na fah nak ten. Okay, okay. Drone khuai. Heo. Kan theih khawh. Makha kha lungler sakhan pakhat tahchunhnak si cu mu. Si. Sakhan pakhat kha bom pakul kan thlak khawh a si ahcun anmah sakhan an tuah ning nih khan a naih ve la. An sakhan kha tahchunhnak ah vawlei tangah tampi an va tuah a si ah khan cun phundang khi a va si hnga. I drone pakul atu tuan deuh i a voikhatnak i ka rak chimmi bantuk khan ralkap cu rohcin kha i cawh viar i khur chungah um a si caah khan sakhan chungin khi vawlei tangah a kua chungin kah a si lo i an rak chuak rohcin an cawhmi chungin a kan kah tikah khan bom kan thlak drone pakul i bom pakul ṭha tein hika sakhan cu tuan deuh ka chim bantuk khan mapping ṭha te kan tuah hika zawn hin an ka rohcin a um mi hika zawn hin ralkap nih kin an chiah hika zawn hin an meithal an chiahnak si ka he an bawi pawl umnak si pakhat le pakhat he pe cu zat an i hlat timi kha ṭha te kan ching dih lai drone pakul 1 2 3 a zuan khawh i atu let's ah kan neihmi drone pawl nih a phurhmi bom hi cu kan pule nih chim a herh an ti tikah kan chim ṭhan ti la. I atu i drone kan hmanmi level in kan phurh i pakul a zuan khawh a si ahcun a sakhan chungah ralkap nih vawlei tang i an um lo i anmah le raltuknak hmunhma te rohchin an i cawhmi te an um i a kan kah ko a si ah khan cun a tanglei in kan kah khawh lomi vialte kha bom nih a thlak khawh a si ahcun pakul nih cun sakhan a ngan tuk lomi khi cu teinak a kan hmuhpiak khawh la ti kha kan zumh. Kai lawm kai lawm ma ka te kha ka van thei duh mi si a bom rian tuan nak cu van kan chim duh hlau kan mah theih hau lo mu kan lawm tuk si. Okay. Keimah nih van bet ta ka duh ve. Ma cu cu. Zeidah bet ka duh ti si si ahcun tunai ah khan mapping kan cawng ti cu mu cangah lo kanmah team plan le mapping kan cawn tikah rol ei ti nak kan theih hna hau cang caah tahchun le ah kha drone kha tahchun ralkap cu simin sika an um le a pek zong pe kho hmun kha zong ei ti kho caah le atu i kan chimmi hi drone society lawng kha si le atu i drone a cung i zuang khomi do tat tat dang tampi kan nei rih cu. Okay. Hau lo mi pawl kha le chim mi cu ta an chun biang ah lungler sakhan nan chim la dih cang mi ke chu chim ka duh lo. Thantlang cu fo ka to adu. Thantlang ah khin atu ah drone pakul khi naiji pahnih dan in zuanter peng hna sila a mentality je tluk dan hrok hna la khi ka rakap pawl khi. Kho lo tu ho hna cu kan drone bak in khan chim duh mi cu le ka zawn ah atu ah Moses zong nih chim mi ah khan 24 hour kha available kan le ta pat thar kho cu kamah chung in khan kha naiji pre chung tuan dang i din ti sila adang dang ni khan an rak thlah la le ma kha drone kha thlak ka ka rak zong se ka rak kir se timi kan nei chu mu. Cun atu i kan hmanmi pawl khi atu i Hollywood i an hmanmi vei bak khi dawh kan hman ve mi si cu Hollywood pawl atu an hmanmi ta cun bia Moses zong na chim cang kha motor pakhat tiang kan vei hi bak khi follow tuah tikah hi bak khi bak khi focus va tuah tiah ka ka fial khawh dih mi ka si. Minung bantuk an si atu kan hmanmi pawl he. Cu ruang cun very reliable bak kan si. Le ta cun bia ah rol ei caan tin caan ah khan va thlak khawh zong khi pakhat zong option um kho. A um lo hmanh zong ah ta cun bia drone bom cu kan sung ko la bom cu kan tuah khawh cu mu mu cu cu va thlau sila nazi pakhat dan pahnih dan va thla pek sila an i khawh lo me lo sila li mun ko la sila pakhat khat cu sila timi te kha khi an mentality kan tei hna kha hau. Ral i tuk timi cu vei kha si cu pakhat na mentality kha si cu mu lungthin put kha si cu le kan tei cang hna la te kan luh hnawh mi hna si cu kha mental kan hrawh khawh bak na kha si mi si an hriam nak nak an mental ka kan hrawh khawh nak na ding a kha zan kho dei te ni thum ni li i lo cu minung cio nih an chelh la lo cu. Drone the pahra pakul va chia kho si lo mu ma kha kha ma kha dih mi si lo mi ta bia naiji pakhat dan ah drone so zong a zuan tar la vaya mentality i khin kan tei tuk hna la timi te kha ke chu ka focus duh mi se ma kha ke mak ruah ning se chu ral tuk timi ah mental ka si ko timi te kha ma kha chim ka duh kai lom. Sem ha adik tuk. Umoi kan kan comment nih a van chim mi te kai lunghmuih tuk la ka kan i chuak tuk la ka van chim ta ko la an thih thlu lo zong ah an i mual mok viar la ti le Moses an i mual mok viar ko hnga lo ma. Si baya. Mual mok bia kha ka theih lo nak a sau tuk le ma kha ka van uar tuk ta. An min au zong an i thei ti ai lo chu. Mual mok ka din cheih ding si ko la. Baya mipi mipi zong nih hi hi atu hi mipi theih dingah tuzan hi mipi theih dingah kan chim mi si. A herhnak kong kha atu hi kan chim cuahmah mi si. Zeicahtiah cun cawk a hau. Cawk a hau tikah zeidah hau cun phaisa hau tikah khan ka kha thotu ding kha mipi kan si caah khan drone kong fiang tein thei hna seh ti ruang ti duh ruangah tuzan hi kai drone department hi kan i tonnak si. Kawl nih cun Kawl ralhrang pawl nih cun an duh le thei hna seh, duh le bai hat hna seh, an theih tuk hmanh ah hin bai hat ko hna seh, pakhat hmanh a poi lo. Rak thei hna seh. Pu ti CCC cun ziah tuzan ah cuti na kan ti ding CCC cun to tangka kau na tangka a hlu duh mi hna sila te ma cu zong cu phone number zong siseh ve zong va kan tar piak ca cucun zei kan ti la a hlu mi zong va chim hna ma kha a tha la. A ra lai, a ra lai, a ra lai duh sain kal kan van phan deng le kha hi cu plan i kal ding mi si ca mu nan thinphang hlah u. Hi ka hin putling nih vaurawng kusai nan sinah thu mi si. Amah nih cutin a timi paoh kha cu um e kan ti ve ding mi kha kanmah zong kan si ve ko e. Kanmah zong kha nanmah lei ṭang kan i khat, nan sinah hin kan i khat timi kha putling zong nih kan i khahnak kong kha a van fenh ve te lai putling nih. Le cucaah cun a siah cun kha drone a herhnak le a ṭhatnak kong cu hmur laka zong in chim awk kan thiam ti lo. Cu vial in cun a ṭhatnak le a herhnak kong kha siseh law a si ahcun meeting nan ṭhut ah drone hi zeitluk tiang hrawng hi dah nei kho usih law a zat mu, a drone a zat a chia ṭha ka ti lo, drone nan neih duhmi zat hi kan Chin pi kan Chin ram ah hin zeizat hrawng hi nei kho usih law timi hi ceihmainak nan neih saduh nan thah tawnmi si. Kan i za lai timi cu zat hrawng cu nei usih law kan i za lai timi saduh nan thah tawnmi. Keimah nih an let ko ning ca. Ah si. Ol cem ning te khin ruat hna usih. Cucu simple method hmang hna usih. Cucu reality simi zong hmang hna usih. Thil khua kan khan lai kan rel tikah le drone hi kan i timh ning ahcun khuakhat ah hin pahnih tal hi nih cu nei u law Thantlang peng ah hin ti kan duh. Thantlang peng lawng ka van chim la mu le Chinpi nih khan cu man tuak te ko. Thantlang peng ah hin khua 50 le khua kua kan um te ko. Mihi ah hin pahnih cio nei hna selaw upama te ralkap rak ra dingmi zong tu Moses nih chim na cha khan ralkap rak ra dingmi siseh a chuak lutmi vialte zong Thantlang in atu ah khan mengruk lawng kan focus chung a zuang ti cu mu Thantlang peng ah kha tluk kan hlat hna lo le kha vialte kha update kan tuah khawh ding si cun drone pakhat hi thong thum le zanga hrawng lawng si ko le drone pahnih neih nak ding ah khua pakhat nih dollar thong som sarih nan sang seng kho la maw timi question amah tu hal than ka duh hna safety duh si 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 ahcun cucu nak an seihchiah maw ti si si ahcun anmah minung lila bak kha an seihchiah minung hna bak kha kanmah drone department nih hin training pek ding ready bak kan si makha kha mu. Ka van in hal ta rih lai atu na bia na bia chungah khan khuakhat ah pahnih um seh ti lo tiin nan nan ruah ning deuh a si tikah a si ahcun drone department nan um tikah hi drone hi nanmah drone department i neihmi drone siseh law a khua hi aa cawk kho um hnga cawk kho lo zong um hnga khuaneih tete zong um hnga le a khua theng nih si loin a tlangpi thu in Thantlang peng khua cu zat kan um khua khat nih pahnih ti top men phun kha si loin khin atu dothlennak kan tuahnak ca hin drone hi cu zat hrawng cu nei u siu law timi tu in target nei u siu law nei u law kha pawl kha suaisam u law Cucu a caw khomi a hlumi khuakhat ah pakul zong a hlu kho um lai cu khuakhat ah pakhat zong a caw kho lomi um lai cu le kha bantuk phun kha van siseh kha cu a phaisa ka lei kong ka chim duhmi si loin nanmah drone department nih naih dingmi in hihi plan suai awk a ṭha lo maw? A khua nih naihmi si loin nanmah naihmi in naih ding in. A ṭha. Curuangah cun drone department nih hin kan i timhmi cu kanmah drone department lawng hin ṭaung kan la lai ti si lo. Kan i timhmi cu zeirong ti cun nanmah safe biapi public safety caah khan kan concern mi si cu mu. Holnak cem kan chim si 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 ahcun le kha tikah ummi cu zeidah si ti si si ahcun pakhatnak kan ruah dingmi cu atu na van chim na cha khan khua pakhat a hlu khomi an um la natin thil le ri a si tikah safety si tikah public kan concern mi si tikah kan ruah dingmi cu kha tangka kan thawh kho lo kan khua kan run piak lo timi question rak ra kho cu tunai na question lila hmanh ah khan e cucaah cun a si khawh si si cun a neih niam cem kan chimmi kha khua khat ah dollar thong sarih thawh cu i runvennak kha har la lo cu ve rual atu na van chim na cha khan ta cun na bia drone department nih kha tunai na ka hal question ai relate kho mi cu zeidah si cu khuasom nga le khuali kan um si cun vei si ko seh upama drone zakhat za le pariat ma kan ting ha mo ma kha si sela a ting cho lo mi zong si lo zapi cha ti mi zong kha kan concern chih ko cu ruangah cun himnak ding kan ti si cun kanmah lei kap in cun training ready dih lawng te kan si ka mino ka atu kan thlah mi hna pawl zong hi le amah i khan TOT train of trainer an kal te la le mah khan khuakip peng zong thlah kan duh ko hna le kanmah lei kap cun zeizat theng timi ah khan cun nan duh zat paoh kan i cu ready kan si ko natein at least zakhat tal cu drone zakhat tal cu siseh ti cu kan duh bak ko atu cu Thantlang peng lawng ka chim Hakha peng ah zakhat va sarih seh a khuan kal la takhan kan kal thluak man la timi khan ka van chim duhmi si ka van kho deuh ma lo. Oh tha a sia ka pakhat ka van hal ta rih lai khakha amah khua cio nih an i cawk a si ahcun anmah khua ta si lai drone kha te anmah khua ta si lai ta atu a Rungtlang kah kan duh Rungtlang kah kan duh Thantlang khuapi chung kah kan duh drone in rak hman kan duh Thantlang khuapi chungah hman kan duh cang tikah drone 50 kan thlah lai suse drone zong kha va thlah hau hnga khua a khua min in nan neihter hna si ahcun khua nih anmah ta si lai kha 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 drone department nih control nan tuah kho hna lai maw an sian lo ah teh sian lo khawh si si lai maw le kha bantuk a si caah khan tahchunhnak ah drone department nih hin drone ca tiin fundraise tui tuah in 50 herh si le 50 cawk nak ding hawl u sih law caw u sih law kha drone department nih nei u law raltuknak biuha he aa pehtlaimi si caah cunglei biuha pawl he nan i ṭuai lai i Thantlang kahnak ah drone pakul hmang si 30 hmang si Hakha Rungtlang caah cuzat ti bantuk phun in biuha suaimi ah chungah khan aa aa tel khawh hnga le atu cu khua khat ah pahnih ti bantuk si ahcun khua ta si hnga khua ta a simi kha a herhnak ah nan control khawh lo ahcun zei cu dah drone kan neihmi raltuknak ah kan ti lengmang mi cu khoika raltuknak ah khoika ta dah 50 hna hmang duh si khoika ta dah kan hman lai khua ta an kan senh lo ah kha kha te kha aw van van ka ti ruah ding mi si ti atu hi pengtlang ca ra kan do lo khua ca ra kan do lo cha kan do mi kha si kan i fiang ko pakhatnak si ma te kan mission kha fiang i kha an siang la lo ti kan phan a khan cun atu na chim mi kha a hmaan bak mi si ve fawn le atu ah khan kan ti lengmang mi cu drone department hi kan i ti kan i tip mi cu one system kan ti cha drone hai khat mi lawng te kan hman dih la kan ti chim duh mi cu pakhat a rawh sual a thla khi a sual a phurhna ve sual si si khuaneihnak zong ah khan lak khawh ding ho paoh nih khan hman khawh ding mi khan kan accessible kha kan tuah duh mi kha si le atu na van chim na chaka mission cha i kan kal taktak i kha bantuk i mipi kan tong tam hna la lo maw silo si cun kha bantuk silo nanma drone team nih hin cu bantuk in rak kan tuah ko nan ti si ahcun kha zong kha kan i ready ṭhiam le atu nai kan van chim mi kha cu ol cemnak in khan si kho hnga maw timi kha kan chim mi si le kha zong kha ruah ding si kanmah drone department zong kan lupi ṭhan la ma kha kha le ol cemnak kan chim si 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 ahcun tangka thawhbur kong kan hal sur si si pang si si ahcun timi kha drone department nih khan tlampal te kan ruah mi um caah khan khuakhat nih dollar 7000 kha har lem ma lo caah khan ho paoh nih atu kan ral doh mi cu ral lo kap si ko cu mu uco ral kan do mi si ko la kan duh lo mi si la kha kan mission ai khah ko si sian lo nak kha cun nei hnga maw timi si na te atu na van chim na cha khan military ralkap i system tak in kal si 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 ahcun atu na van chim mi ah 50 bak ma zakhat bak nei ko si kan ti siang zong kha a tha tha thiam ma kha kha ke zong ka pom a pahnih in kha tha ko kan em kai khat ko tiah ka ruah. Atu ka va atu i putluang te ka van hal mi kong he pehtlai in Ucung te zong Dr. Bawi zong midang tete zong comment nan duh mi um maw hi zawn ah kha zawn te kha kan van ceih deuh. Toi ten si atu cu drone department kha a thiam mi bak minung a herh caah department pakhat nan dir bia si kan i khat dih drone department kan si viar kan ti tak te hi drone ca rian tuan ding lawng te kan si caah khan atu bantuk biuha he ai pehtlai ding mi kha khua nan van kan timi kan theihthiam ko zeicahtiah cun drone chuak seh ti kan duh caah si i kan theihthiam tuk khuami nih kan i zuam dih la nanmah control nak tangah um dih hrimhrim a hau culo ahcun lentecelhnak ah drone cu kan cawk la a hau lo cucaah cun pumpak ruahnak van chim si ahcun drone department nih cuzat kan herh nan timi chim ko u vau rong ah biatak tein kan au ko lai cun hmun kip ka kip ah kan miphun ning kan cawl la cuahcun kei kanan pawng set kai lak cang ka timi khi si minung pei dah kan herh cu kan herhmi cu kan sushi business neimi vialte pakhat cio kan chuahter hna lai herh ahcun khatiang khan kan ngamh a hau cu hlan kha cu zeituak dah drone nan hman khawh timi mipi nih kan thei lo tuzan cun kan piah khawh dih cang hi pinah zeitluk in dah effective si rih timi vialte kha nan van kan piah thluahmah lai i kha ca khan a tlawm tuk zong i tin hlah u tei taktak nak ding tiang nan i tinh a hau niam tuk lawng khan vei ah kan sifah rup khan ruat ti hlah u ti kha cah kan duh hna cucaah cun biuha he ai tel caah khan nanmah drone department nih control nan tuah dih ding hrim kha kei cu a herh tiah ka ruah nan herh mi zat tu kha chim u law cucu kan miphun ning in kan i zuam la cu tu cu kei ka ruahnak si ka van comment duh mi kai lawm. Putling te hi kong he pehtlai in van chim ta le duh maw? Si, keimah zong cu Nang kha vaurawng lei si lo drone department lei in na ruahnak cu na chim lai. Siseh mu, Pu Siam caan na van ka pek van ka pek ve le tampi kai lawm. Si, kan theih cia bantukin Min Aung Hlaing nih Laimi te pawl hna cu zeihmanh nan si lo kan ti le caan tlawmpal caan ka van lak pah ko la mu Pu Siam zaangfahnak tein. Okay. Hi Min Aung Hlaing nih Laimi cu zeihmanh nan si lo tiin an kan nehsawh ngai le si nehsawh phu zong cu kan rak si ko lai. Kan ṭhat caah nehsawh zong tampi kan rak i ne Laimi cu i kan lungchung tein chimh ngaimi zong an si. Anmah tang tu kha ṭha tein kan i dor le anmah rian tu kha biatak tein fak piin rian kan rak ṭuan tawn. Anmah Kawl lila nih biatak tein an kan ṭhathnempi kan miphun ning piin mu raldohnak lei zong in siseh anmah kilvengtu in siseh biatak tein tetsa nei taktak in Kawlmi cungah a ummi kan si. Cucaah cun tutan ah hin Min Aung Hlaing nih hi bantukin nehsawh ngang in a van kan lak tikah amah a rak dawtu cem ṭain ta lak i a dawtu cem miphun kha atu cun a ral ngan taktak ah kan i cang ve cang. Kannih Chin miphun cu chimh ngaimi kan si bantukin kan ngaih lo vek vek ahcun a ngai bak lomi kan si, mak zong a hngalmi kan si lo. Kawl ral te hna cu kan tei tuk la, zei ruangah kan chim ngam? Vawlei cung i ṭhawng bikmi Mirang ral le Japan ral zong a teimi kan si. Kan hram thoknak van tuak u, zeitluk in thla kan i thok. Kha February in ana an ting le thla hnih thla thum pi kan i din. Cu hnu lawng piah vaurong kan van dir le vaurong vaurong through in minung tampi nih meithal man nan van thawh le cucu biatak tein hmual nei taktak in ṭhip thum ṭhip li pi kan phan kan phanter cu nih cun hmual nei taktak in rian rian kan ṭuan. A tawi khawh ning hi tu hlan leng luang ah hriam le nam zong hi Chinmi nih kan i damh bal lo. Kawl pawl zong voikhat te meithal zong kan puah hnawh bal hna lo. Kawl ralkap pawl mu. Asinain tu kan van puah hnawh taktak ahcun atu hi thla thum thla li nga te lawng bak kan i tim si. Zeitluk in dah kan ṭhawn man mu. An sakhan pawl hmanh sakhan pahnih bak an kaltak cang. Atu a tangmi zong khi khi sapherh car i ai carmi bantuk si okay cu ka ruah cang hna. Cucaah cun atu i rang, rang te a chuahtakmi paoh CDM a lutmi paoh khi mi vanṭha tu an si lai tiin kei cu ka hmuh ning si. Zei ruangah atu bantukin kan van kan van chim lengmang mi chungah khan drone drone department nih zeitluk in dah ṭan kan lak ti cun hram kan i thoknak kha sau lo ngai cu hi hi zong hi Vaurong in CNF lei nih khan an van kan fial tikah Vaurong Kunsan keimah kha drone department lei zong ah siseh hriamnam dang atu drone lawng zong si lo in mu khi rocket zong kan tuah rih rocket research kan um le rocket research team kan um le tu chun zong kha kan zuanter cang le kha kha zong kha rauh hlan ah rocket zong kha very effective kan hman khawh lai. Cucun kuan zong siseh meithal zong siseh a factory pi bang kan nei la mass production kan tuah khawh lai. Cucu tiang cu biatak tein kan i tim cang. Kan ti vek ahcun kan mah ti lo kan i Chin mi cu mu. An duh le Kawl pawl rak kan thei ko hna seh poi lo. Kawl pawl sin lakah thil a thli thupi ka theihmi um. Kanmah Chin miphun chung i biatak te Kawl ralkap a chung thilri taktak a theitu a bawmtu mu. Anmah zong nih an biaruan bak an pazumhmi nih a chimmi cu tu hlan ahcun thong sarih thong riat pi lahkhah an ka pek la tu cun ka pek kho ti lo thla khat ah za sarih lawng an ka pek khawh ti. Thong sarih thong riat pi dollar an rak pek mi tu cu za sarih lawng ka pek ve ka har tuk le US le hmun dang nan tangka an rak kuat le lam ti mu. Le kha bantuk hna si tikah kha kha ca khan a chung thilri zong tete thil kan theih tikah tu ah khin Min Aung Hlaing le a uico pawl an dirhmun khi chia taktak. Phaisa lei zong an dirhmun chia, ei le din lei zong an dirhmun chia. Ka kip an kal tik paoh kan zoh tik na fir lawng te an rian cang. Cu bantuk fir lawng te rian mi a si fak tuk mi cu kan nih ram thumnak a ummi a ṭhawngmi atu bantukin drone department hna technology sang tak American technology a cawngmi pawl zeitin an kan tei khawh la. Atu hi drone research kan tuahnak zong a rau lo tuk zeitluk in dah ṭhancho a hmasa cu a hme tete kha pahra hrawng kan cawk cu mu. Research kan tuah dih zeitluk in thla zuan lai tlang ahcun thli zeitluk in dah hran hei ti pawl research kan tuah dih. Cu hnu ahcun mah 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 kan hman thla la hitin tin kan tuah la ti le atu zong kan van mah ten kan van create kan van create le a lian taktak mi tunai i kan zuanter mi hna kha 2 liter ti bak a zuan a cawi kho mi si cu aw. Nam van tuak ding mi a ṭio te pawl i bom kan thlak ti chung i kan puah mi khi khi zen hmanh khi a hmete a si ko ne khi tluk khin ti hmanh a puah kho cu mu leng ah kan puahter si zeitluk in dah hmual nei la 2 liter tia bak khin van tom si zeitluk in dah hmual nei la mu van tuah ko law hmun khat ah pakul te hna kha vei le khat ah suicide tuahter si law Laitlang hrawng an khem tham cu anmah zeiti hmanh um ngam ti la. Cu tluk bak cun atu hi kan tuah khawh dingmi si mu. Cu cu lawng zong si lo le atu i kan tuahmi hi cu basic lawng si rih. Cunak i a nganmi, a ṭhawng deuhmi, a phurhmi zong kha a rit deuhmi, phur khomi tiang kha biatak tein kan tuah lai. Sang deuh zong na kal rih, kha pawl kha research kan tuah cuahmah mi si. Atu nai an chimmi mapping timi zong kha hmun in amah te na va zong le herhnak na amah te na va thlak lai. Cu lawng zong si loin atu cu kan drone nih khan amah kha suicide va tuah, a drone kha va thlak hrimhrim a hau, a drone nih khan a va tlak chih hau, a va thih chih a hau. Asinain atu research kan tuah tharmi nih cun drone kha kan sung ti la lo. A bom te lawng a va thlak cang lai. Cu lawng zong cu si lo. Kan i timhmi cu datsi zong a pungpung bang an phurh lai le khakha a toih hmasa hna la datsi kha mu. Cu hnu ah cun mei khan kan khangh ṭhan lai khatiang khan simanking kan nei. A tuah zong kan tuah khawh hrimhrim lai. Cucaah cun mipi vialte tu chun caan ah Chinmi nih zeihmanh ah an rel lo bikmi kan si nain tu chun caan ah kan ṭhawng tuk. Pathian nih ram ṭha a kan a kan chiah. Kan kawl kan hawlnak zongah rianṭuan a ṭhawngmi kan si. Kan fel hna, phaisa zong tlawmpal kan nei cang hna. Hi bantuk pawl drone hei ti bantuk ṭukṭak a cabuaimi kan si lo. Tunai ah na tlawmpal na van chim drone pakul hna cun cheih si lo nan ti. Drone pakul tham cu thong 60 hrawng si le a fawi tuk. Mu drone pakul khi voi khat suicide tuah ter hmanh u ṭih a nung tuk cu an nih ca cun kan nih ca cun kha drone pakul va thlak cu a fawi tuk ṭih nung lo tuk. A her ahcun hi cungte hmanh nih a hlu colh men la kha bantuk khi si. Khatiang khan kan dirhmun si. Si khatiang kha kan dirhmun si tu ah hin ve. Cucaah cun kan dohmi kan ral ca hin ve a sawsawh kan si lo. Kan i timhmi hi very serious te a kalmi kan si. Cucaah cun tu chun caan ah Chinmi vialte hi ka hmun i kan cah duhmi hna cu tuah hin drone research team nih hin phaisa tampi in research kan tuah cang. Thla hnih thla thumpi research kan tuah. Kan tuahnak vialte hin a thiam khomi tampi kan rak um. Kan thluak zong a ṭha. American lei zong an siseh, engineering pathum pali pi kan nei hna. Mah lawng kha research kan tuahmi zong a si lo. Satellite lei zong in atu internet lei kam zong siseh, phone line lei zong siseh, walkie talkie hei ti bantuk tiang bo zong kha tu hi research kan tuah cuahmah. Cucaah cun kan ṭhangcho chin lengmang lai. Mipi nih ṭha te support nan kan pek khawh ahcun atu i drone department ṭha te kan ṭhawn ahcun atu Kawl uico pawl nih khin an hriamnam ṭha ṭha an neih ve tikah khin ke rumro i va kal hnawh i va ṭhuat hna cu an nih a rak i thup ciami pawl kha kan nunnak caan zong ah ṭihnung tuk. Cucaah cun cunglei in an hmuh khawh loin drone in kan ṭhuat hmasa hna lai. Cu hnu ah a lung a mitmi pawl kha ke in kan zuan hnawh ding hna si. Cuti kan ti lo cun kan thisen tam tuk a chuak lai. Cucaah cun tu chun caan ah hika i mipi a kan zohtu mi vialte hi kan in ca duhmi hna cu drone department hi biatak tein phaisa le in support kan hau. Phaisa ṭha tein nan kan support khawh ahcun kan ralkap pawl nunnak tampi a liam dingmi hin drone department hrimhrim nih hin kan sep khawh timi kha tuzan caan ah hin ka van chim duhmi hna si. Drone pakhat ah hin thong thum thong lian van tuak law drone pak 20 a si cun thong 60 hrawng a si ko. Kha pawl tuk kha cu mipi biatak te kan ṭan rual a si cun thisen heu lo tein kanmah nih zaangba lo tein an umnak hmun ah bom kha kan va thlak khawh cang ko caah khan mipi nih drone department hi atu ah kan phone number tete zong kha drone department phone number zong rak kan tar piak law anmah sinah khan zaanghlei cawi in a biapi tukmi a si caah phaisa len siseh biatak tein drone department hi thazaang rak kan pe cio ko timi kha ka van chim duhmi si. Tampi kai lawm le a herhmi dang um si cun a nolh zong ka van nolh ṭhan te lai. Dr. Boy chim na duhmi maw hi ko drone kong he pehtlai in? Yo si tlawmpal ka van chim ve lai. Si tuzan kan biaruahnak cu a nuam ngaingai. A chimtu he a ngaitu he kan tha rak tho cio i thil thar thil thar bantuk ruah thar mi nei bantuk kan man lo hna kan i lawm ngaingai. I atu ah nanmah drone department nan nan cawlcangh ning zong kan van theih cio tikah khan lung a hmui. Cucun nan ṭhangcho, cun nan kal cuahmah i potential tampi nan nei ti kha a lang i kan miphun caah atu lio dothlennak ca hin san pical ngai in tu hi rian rak ṭuan cuahmah ve mi department nan si ti kha a van lang ngaingai i a bo zong an in bochan hna cu mipi zong an tha van tho ngai i kan i lawm. Hi zahan ah khan hika Columbus Junction, Iowa i ummi Chin Club nih hin dollar 9100 an kan kuat hi drone ca pakah hin le kha kha kan sinang phan i an Chin Club hruaitu tlangval Sevan Dawt Lian nih 3000 a thawh i cucu Chin Club an hawi nih khan an van bawmh cio i 9100 an rak kan kuat zahan ah khan le i cawn awk tlak te si i atu an chimmi vialte kan theihmi vialte hi dollar he tangka he a pehtlaimi lawng te a si tikah khan tangka um lawnglawng ah hi thil hi tlam a tling ding si. Atu kan i Vaurong nih hin meithal dollar thong lin tlang kan rak au. Atu vanral venak kan ti vanlawng kahnak hi dollar ting khat tiin kan pu le nih khan an kan chimh tikah cucun tlang kan au i minung pakhat thong khat in kan i tu kan i tu ko sala ai zuam kho i zuam hnik usih kan ti i Amah le ti khawh tawk cio in thong khat liang thong hnih thong thum thong li thong nga tiang chuahmi zong an um. Lawmh lawmhnak um taktak. Le atu hi a van ralvennak tiang hi cu amah hi ai cawk har har tuk le ruah ning bantuk ai caw cawk colh khawh a si lo ruang tu ah khan si i kan ruahnak leng kan hlawh a tling tu ah hin Vanzang khua nih tingkhat Hriangkhan khua nih tingkhat cucun ram Canada nih pakhat pakhat tiok mu cuzah tu ah Australia, New Zealand, Norway, Germany ti bantuk khan nan van kan kuat pah cuahmah cang tu hi le atu ah pumpak cio nan van thawmi zong kan van fan tikah tingthum hrual si cang le cu tikah cun hi cu atu ah hi hi cu a tlang van kawm pah cang ko silo kan ti i atu i drone hi van ralvennak i a huap chihmi ṭhiamṭhiam kha a si i atu hi drone cu atu ah an van chim bantuk khan atu ah research an van tuah tikah le aman zong an van kan khiah piakmi drone department chairman Salai Tluang Tluang Vel Lian mu Tluang te nih an van chimmi ah khan thong thum le zanga a ti ko i khakha van fiang ko le a khua in zuam khawh a si eka Chilen Club ti bantuk company pakhat rian ṭuan ṭimi he ti bantuk mah le hawikom ti bantuk Khrihfabu bu khat ti bantuk khan zeimatin zeimatin van i zuam khawh cio ding khi a si i cuti kan i van zuam khawh cio sen tuzan in kan chimmi vialte hi a tak in saduhthah chun mang manh men si lo khin a taktak in tlam a tling kho ding khi si i khi tiang tlam a tling khawh nak hnga ding tiang i zuam cio ding kha atu mipi kan ṭuanvo si. Hi nih nih khan biatak tein an hlat awk an hlat an hlat thlai cuahmah i cucun research zong an tuah i an i zuam cuahmah technology lei in hika engineer Moses hi biatak tein ani an fim thiamnak zong an hman ni cun ram chung lei zong ah tikhan a si khawh chung an i zuam cuahmah ko. Cucaah hi rian tlamtlin ding hnga ding atu mipi kan dihlak te kan rian kha si i tlam zong a tling ko lai. Atu a khua cio ti kha ka van chim da ka van duhmi cu Laimi hi Chinmi hi Chinmi huap in kan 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 thazaang hi kan chuah thiam lo. Na a khua cio kan kan ṭan ahcun kan ṭan ṭha ngai tawn. Le cun thil si kho taktak seh ti kan duh ahcun cun a khua cio i lawngma kan van domh ahcun cun tlam a tling ngai tawn. Asinain tunai nan chim bantuk khan ṭha te i i hruainak le kapi management kan i tawlrel lo ahkhan cun sian lo phunphai zong ka bawmh kho ngaimi si. Le kha kha zawn te kha atu tein hruaitu le kap nih khan nan ruah chih cia khi a hau i tangka kan thawhnak le kap ahhin cun a khua cio kan ti ahcun tlamtlin fawi te. Cucu amah belte kha bantuk lei kam khan mah le khua ca lawng ti bantuk i i um hak tuk hna a si sual si khan cun pakhat khat dawn khan a va si sual men hnga. I kan chim bantuk khan atu lio Thantlang hna hin siseh Hakha zong siseh hi tiang hi kan luk kan mit nih hei thah pah ko i atu bantuk drone zeimawzat kan ruan tan ahcun an ri viar ko lai tu ah khin an lungfim lai lo. Anmah zam an zam viar la tu man an an ṭih tuk cang ti si batu kan theih ning ah an ṭih tuk cang i Laitlang a Laitlang ning bak in an ṭih cang ti si. Cucaah cun drone hna kan van zuan ter lebang cun a rit bak in an ri la ana an ri le atu kan drone thawng pang ri ve cang hna ti tluk in ramliang um chuak lai lai pasal pawl mu hika mah le zawn cio khan kan cawl cang cio hau ti te kha ka van chim duh ve tampi kai lawm pu Mawi. Okay. Ah si atu hi kan hawi le dang zong chim an duh lai i ah tuzan ah mipi tampi an lung a tho. An lung a tho ti tikah an hon i fiang ngaingai a herh zia khan theih tuk. Le atu bantukin kan mifim kan mithiam pawl nih hi tluk i zaang hlei nan cawi i nan i pumpeknak nan i pekchanhnak hi kan miphun caah a man fak tukmi si, a sunglawi tukmi si. Le cucaah cun kan in zoh sawh bal hna lai lo ti kha ka ruah i thilri atu i suicide bomb va thlaknak ding va testnak ding hmanh nan i semrel tuk kan ti lai cu. Testing va tuahnak le thil rian va tuannak ding hmanh kha nan i semrel tuk i nan tuah duh hmanh ah nan tuah ngam lo cu dirhmun cu nan si tikah Vaurawng zong nih biatak tein kan in au piak hna kan au lai i hiti hin vei ah a khua nih khuakhat ah pahnih lawng zong si loin a tho a tho duhmi le a tho khomi nih cun duh le panga zong in hlu hlu ko hna seh, pahra zong hlu ko hna seh, hlu khomi nih cun. Cun pumpak zong a hlu duhmi nih khan an rak hlut ko lai i phaisa tu kha kan van kawl cio lai i kha kha khan nanmah department nih khan kha drone kha nan tlaih lai, raltuknak a herhnak poah hika zawn a herh, hika zawn a herh timi tu kha biuha dirhmun zoh in khan nanmah tu nih hmannak ding tu kha nan tuah te ding kha a va si hnga. I a neitu kha nanmah nan si ah ṭha bik. a khua neih kha si loin nanmah neih a hluttu kha cu hlu hna seh nain nanmah i nan zohkhenh lo ahcun nan control lo ah khan cun kan neihmi hna kha man nei lo hna kha a si sual kho men ca khan kha kha nanmah committee zong nih va ceih ṭhan law atu bantuk kan nih vaurawng tu nih cun kan au lengmang ko lai kan in au piak ko hna lai pucung te le bong cu thlo awk ṭha lai lo i kan am pawng set aa tlaih lai le zeizat dah herh timi khan kal ko lai khati khan hi tluk i nan fimthiamnak hmanh nan i pekchanh ahcun a fimthiam ve lomi nih kan kuli ṭuanmi te kan hmuh theihmi tu kha cu a si khawh chungin te kan in zuan hnawh ve hna lai ti kha cu kan mipi ruahnak a si lai ti kha zum ko usih le ralṭha te tu in 50 a herh chung ti si le 50 cawk khawhnak ding kha hetchet te kan i zuam ko lai. Cun 100 a herh lai ti si le 100 cawknak chuah khawhnak ding kha kan i zuam ko lai. Khati tu kha kan kal ning ding khi a va si ahcun thil ṭha bik kha si lai i nanmah department zong cu meeting tuah ṭhan u law a au tu cu kan rak au chung cang lai kan rak au chung cang lai i zan fate kan au pah chih lai kha a lut mi tete kha an van in pek lengmang hna le kan u le nih khati khan thil tu kha kan kalpi chom ko lai le hi kong he pehtlai in puvan holh lo rum ro cun vaya na siarem lai lo tuan deuh kha na ngaih tuk nak ah khan na nomh tuk nak khan na holh lo le Ah. Sia ka te theu lo maw timi kha khan theu khan van ot ko ning la. Khoi atua drone thong khat cu zeidah Chinmi ca a har. Cun makha hlan te ah tuzan ah kan ngaimi vialte hna zeidah kan ṭih ti zeidah chim loin kan zep ding a um ti ral pei kan tuk cang hi phang hlah u kan ral nih kan thei hna seh dalan nih kan thei hna seh nan theihmi hna an um le bang ahcun dalan kha au hna u la ngai ve hna seh kan sining hi kan thei ve hna seh kan ral caah hin kan thang kan i chuah awk si cang cucaah cun zeihmanh ṭih awk um lo zep awk a um ti lo cun atu ah kan kan i fian ko mi cu drone nih hin kan ralhrangpi hi a hrangpi a kan nampiak lai. Ke ralkap hna nih kan ralkap hna nih a vai ah a ṭawl lai. A hrangpi a nammi kha ralkap kan ralkap nih an ṭawl lai, an thianh lai. Makhakha nihin i kannih Chin ralkap le Chin mi nih kan tuah dingmi kha a si. Khua khat ah zun hnih cio timi kha pahnih cio timi kha a zei a har ṭung lo. Thantlang peng ah khua 80 kan um. Khua pakhat nih pahnih cio kan thawh ahcun 160 si cang. Halkha peng ah khua zeizat dah kan um. Cu hmanh ahcun 300 400 si cang. Makha pinah drone cawknak ah kan zaang kan kut kan kan samh cio lai. Minung pakhat ah drone pakhat 3500 cu ziah kan chuah khawh lai lo. Kan pasal ṭha an tor ram thumnak ah sushi ṭuan mi an tor private business a nei mi an tor ziah kan tuah khawh lai lo 1000 tatham cu 1 2 3 ah kan chuah khawh lai kan i tim le tim lo lawng lawng si cu tluk i kan ral donak ah a chung ril a va hlai khotu drone kan hngal ko na na cun zeicahdah tangka cu kan thawh lai lo cucaah cun Myone dang nih an thawh khawh chung i zuam ve ko hna seh. Khua khat ah pahnih cio cun i ti selaw zia a zohkhenhtu thamtham cu CDF an um ko cu teh CNF nih CDF nih khua i tlang i inn khua in a neihmi vialte khi CDF nih a neihmi si ko. Nihin ni tiang kan kal ning ah zeihmanh ah vai buaibainak a um lo. Hakha peng i drone vialte khuakip drone vialte Hakha CDF nih ṭuanvo an lak dih ko lai. Thlantlang i drone vialte Thlantlang CDF nih ṭuanvo an lak dih ko lai. Cu vialte cu CNA CNF he ai pehtlai dihmi khi a si ko caah zeihmanh kha maka a hman ning kong le a tuaktan awk le a zohkhenh awk ah khan sian le sian lo ding zong kha zeihmanh a um lo. Cunglei in cucu a herh cu kha nan i khua nih choiter u timi paoh kha khati ning te khan cu hlan kan kal ning in kan kal ko lai timi zong kha van chim ka duh i zeihmanh ṭih awk um lo. Khua khat pahnih cio in ti ko usih macu pin ahcun kan kut kan samh rih ṭhiamṭhiam lai. Drone department nih nan kan tuk ning in a herh nan ti ning in mipi kan cawl ṭhiamṭhiam lai ti kha Zeihmanh ṭih hlah usih. Kha ka ti ṭheo lo maw ti khan ka bia van donghter ko ning. A nuam kho tuk tuzan cu. Kan tei. A nuam tuk tiin ka bia ka donghter aw. Rih ai lawm. A nuam a nuam. Si nuam hau cu nuam hau Ka tho la hi atu. Thil ṭha tuk kan ceih i a biapi tukmi thil si. Kan tha nuam hrimhrim kan tha nuam hrim. Asiahcun vei ah kan caan hi a dongh lei kan phan cang. A dongh lei kan phan cang le nanmah drone depart lei lei in Pu Tluang te zong siseh Pu Moses zong siseh vei ah Pu Moses nih van chim ta nangmah nih na a donghnak last chance in na chim duhmi. Moi zaangfah tein minute pakhat hnih ten bang ka pe ta an ni lei kha a donghnak lei biaca bantuk an chim la le. Okay siseh kha kha sorry si kha. Vei ah kan nih vau rong cu herh caan ah kan i thlak lengmang ko i mipi a kan zohtu rak kan theithiam mu herh caan cun ka van chim ta la tiah kan ti lengmang mi si ko caah khan ka sia van herh tuk ve i kan drone department lei nih na kan zuam piak mi cungah kan lawm tuk nan zuam chin thluahmah ti kha nan van kan theihter fawn i nan cungah kan lawm tuk hi nak thawng chin in nan kan zuam piak rih cuahmah ko ti zong kha nan van kan theihter i kan lawm tuk timi kha a hmasa bik ah ka van chim duh i cun kha zawn te ah khua khat ah vei ah drone pahnih khan nan timi kha kei cu ka lungtling nai sai lo. Hi dothlennak hi hi Dr. Bawi nih cun dothlennak hi a man fak tuk ti. Minung nunnak pakhat hi vawlei cung pumpi nih a cawk kho lo. Pakhat nunnak hi ka nunnak hi na nunnak va dih selaw vawlei cung pumpi in pe usi ca tiah ka ti lo ka duh la lo kai siang nih mam la lo. Cu tluk cun a man fak mi si dothlennak hi. A ca khin hiti i ka van tuak mi cu zeidah si ti si cun a tlangpi ka van tuak mi cu drone thongkhat in ka tuak. Drone thongkhat ah hin million pathum le cheu si. Chin miphun vialte hi fun si law hi million pathum le cheu cu kan chuak kho tuk. Kan chuak kho tuk. A herh zet in kan puah la. A herh zet khin kan thlak ko la. Kei ti duhmi cu tuzaan i kan ceihmi kha hithin siseh ti meeting kha a si lem lo i nang kan theihpi ding le hmailei kar nang kan hlanpi ding ah ka van duhmi cu biacah bantuk ka van duhmi hna cu khi khua khat ah pahnih dollar thong sri lawng si cu dollar thong sri cu khua khat ca cun khi a tlawmte khi si hei ti ko si lo mu khi tlawmte khi si a tlawm bik ah drone a rianṭuan ning le a dangdang pawl hi ti bantuk ti bantuk si cun nan van kan chimmi chung kha hei na ring ko ning law hi nan rianṭuannak ding ah drone hi Chinram huap in a tlawm bik thongkhat tal hi i tin u law thongkhat cung tal hi kan tin piak u law zeitluk in dah rian a ṭuan khawh lai i hi drone nih hin zeitluk nak kan dal dohnak ah an kan chanhchuah lai timi pawl kha a hrawnghrang kha van i fian ko cang caah khan aa tlawm bik ah drone thongkhat nak tlawm lo hin hmailei i meeting nan tuah tikah cun kan tuak piak u law te khan tlang kan au pi te u timi te kha ka van cah duh ruangah khan ka van aten ta mi si kumoi ka lom. Sisi vei ah tu khai kan nih vau nih cun kan in duh piak ning hna hi a tam bak hi thongkhat an ti le nain hawi hlan cem ah a van herh mi te 50 cawknak hrawng kha van kan ruah piak te la nan hman chung ca lawng kha van tuak ta rih ko si law thongkhat kha cu kan van hman taktak tikah kan van cawk lai la 50 cawknak hrawng hrang kha van kan tuak pi te ko la meeting nan tuah ko lai le nanmah nih a ṭha bik khan khua nan van khang ko lai le kha si ahcun Pu Moses na siaherhmi van kan chim ta. Ka lawm. E vai a donghnak lei ah kei keimah keimah zong nih vai USA US lei ummi atu Chin atu kanmah research team IO in mu a meeting a kai kho lomi pawl ca zong ah siseh kan dihlak caah hin vaurawng nih hi bantuk caan ṭha na kan pekmi cungah hin kan i lawm tuk hringhran timi kha vai vun vun nolh ta ka duh. Cun hi nu hmailei zong ah hin vai rak kan ṭanpi rih ko u. Ziah tiah cun atu kan research team hi mu drone hi atu in cun drone kha biatak tein kan vun i buaipi si. Drone kan i buaipi cuahmah lio ah hin atu bantuk in camp lei hna Laitlang lei hoi hna hin Kawl cozah nih internet hna a vun phih. atu cell phone te hna vun ngah ti lo tikah hin zeitindah satellite internet te hna siseh atu bantukin zeitinak tala phone te hna siseh cun atu bantukin thil a herh herhmi vialte hi a herh ning in hin heh tin hin research hi tuah kan i zuam cuahmah. Drone hi cu hmai kal cemmi si le drone a changtu ah hin research kan tuah cuahmah mi pawl hi vai a um ngai le atu U Tluang te nih hin amah nih hin a kan u sawng i vai pakhat nu pakhat cu vai ti khawh cu kan i zuam hluahmah ko le nanmah thazaang pek zong kan herh tuk hringhran le vai hiti hin rak kan rak kan rak kan kil ko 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 law vai a tangmi kan research kan tuahmi vialte cung zong hin vai rak kan rak kan umpi hnu ko tiah hin vai chim ka duh. Cu vial cu si ka lawm. Sisi kan i lawm tuk si nan fimthiamnak kha a phunphun in nan hman ni. Pu Tluang te nang van chim la cu khawh cun Pu Tling nih van chim ve te la donghnak lei bik. Tein Kawlram lei nih khan Kawlram lei si loin vei a dang ah a chuak i drone deploy nih khan zaangfah tein na training kainak kha na line ṭha ti dek ma na umnak kha zaangfah tein nangmah bia van chim ta law. A thu ma? Si thu ka van ka van chim ṭhan la. Ela ela kan i lawm kan i lawm. Lawmhnak tampi kan nei. Hika zawn ah ramchung ramleng ummi nulepa vialte hna nih hi kan dothlennak ding ah hin nanmah a pakhatnak ah Pathian nih a kan umpi lai ti kan zumh. Pahnihnak ah ramchung ramleng ummi vialte hna kan in bochan hna. Kanmah nih kan tuah khawhmi cu hika zawn ah hi dothlennak ding caah hin drone in atu i kan van chim dih cangmi bantuk khan kanmah nih kan va hmuh khawh lomi kan phak khawh lonak ah ralkap nih ambush rak kan tuah hna sehlaw cu vialte zong cu minung i va kal si loin drone in hmai ah va kalter i drone in va zoh i khoika dah ralkap an um zeitin dah kanmah kanmah lei minung kal hmasa lo in drone kal hmasat ter in cuticun ralkap va zohnak ding ah siseh drone nih an sakhan chungah hnahnawhnak va peknak ding siseh ralkap vialte an cawlcangh tikah kan van chim lengmang bantuk khan drone kan zuan hnawh hna i he tiah bom hna kan thlak hnawh hna si cun tampi teinak a kan hmuhpiak la ti kan zumhmi hi drone kan tuahmi ah hin atu training kan kai cuahmah mi cu kan van chim cang bantuk khan a tam deuh atu kan neihmi thilri hmangin tuah khawh ding kha cu kan van thiam cang kan van thiam cang ko. Cun hmailei ah hinak ngan deuh drone lawng hmanh kha si loin tuhi research kan tuah cuahmah mi cu pe hnih patle tiang hrawnghrang khi drone bantuk khi an tuah khawhmi um ma cu an tuah khawhmi cun thil nganpi a phur khomi um le khi pawl zong khi hmailei ah cun timhtuahnak kan nei vision in ma cu cu cawng ding zong cun kan i tim le ma cu cu a cawnnak ding ni thla kha kan phak rih lo caah chim awk ṭha rih lo. Kan cawn cangmi chungah cun drone ramleng lei u le nau vialte hna nih nan rak kan cawkpiak khawh a si ahcun a khua kip ah hi drone training va pek hi cu kanmah lei kha cu timhcia a si ko, okay si ko. Anmah le khua cio ah, anmah le umnak cio ah khua le ram a humhim khawhnak hnga ding caah training va pek kha cu hika zawn lei hin timhcia kan si ko. I atu tiang kan cawnnak ahcun a tlam a tling. Ṭha tein kan cawng kho, pakhat le pakhat karlak ah connection ṭha tein a um, rian ṭha tein kan ṭuan kho. I a rauh hlan ah cunglei hna nih cuka hmun cuka hmun ral tuk ding, kah ding, doh ding a ti si ah khan cun drone department zong hi cuka hmun i kal ding ahcun timhcia te khan minung zong kan um cang. A herhnak poah ah kal ding in timhcia kan si cang. A herhnak poah ah training va pek ding zong in timhcia kan si cang. Cun a a herh ṭhan rih a si cun training kai ṭhan ding zong khan timhcia kan si fawn rih timi kha tawi tein van chim ka duh. Hi dothlennak kan tei khawh nakhnga ding caah a lamkip in ke ralkap an um lai, cunglei an um ve lai. Kha vialte kan i bawm hna lai hi dothlennak cu Pathian nih a kan bawmh lai i ni nikhat khat ah kan dihlak in kan i tong hna lai i lawmhnak kan hmu te lai, teinak kan hmu te lai timi kha rak chim duh lawmhnak tampi ka nei. Siseh mu. Si. Tuzan hi zan sunglawi ngaingai si. Pathian nih caan ṭha kan pek le kan vaurawng zong siseh zan chiar in hitihin zaangbang ngai in thlazizat remruam dek kan kal khawh cang khuaruahhar lei si. Cun keimah hna cu ka ka buai tuk caah khan ka van i tel kho lo i kei hi tu ah ka van i tel khawh lo caan zong ah khan khatlei department dangdang kha tlaihmi kha ka nei hna le vei ah atu drone department lei zong siseh ka vai tel thul cun atu rocket lei zong ah ka vai tel cun hriam sernak ding ah sehzung tuahnak ding hei ti bantuk pawl a dang tete khan department kan i ṭhen duh hna le cu lakah cun atu i Vaurong kha cu group khat dang tuk i saupi kan um cang caah khan kan thabatnak vialte cu mipi zong tampi an theih ko. Asinain belte hi ka lakah a bik in tuzan caan ah drone department hi nan cungah mipi zong nih tampi lunglawmhnak an nei ve lai. Keimah pumpak hrimhrim nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ka duh. Zeicah ti cun caan pek a har ngaingai. A bik in Moses hei ti bantuk zong si tluang te hna siseh mu an busy khawh ning khuaruahhar si. An an nupi fate he ummi an si, an rian he si, hi lawng zong si a dang dang tete kha CDF lei zong a biatak tein an cawlcang ṭhiamṭhiam. Cu bu te cun biatak tein research an kan tuah piak i an kan rianṭuannak hrim hi a kal tluan ning khuaruahhar a si. Meeting kan tuah zong han a rannak chung vik vik ti meeting kan tuah le kan dih colh ti khan kan kal thluahmah. Kan rianṭuan ning hi drone department hi rian kan ṭuan tikah a kal ning a tluang taktak. Cucaah cun i Pathian zong nih thluachuahnak a pek i a cawngmi tete zong kha an thiam kho ngai. An van cawnmi tete zong khi amah i timh ning schedule bantuk tete khin an thiam thluahmah i tu tiang dirhmun zong kan phanh khawhmi si. Cucaah cun tu chun ahcun a um bal lomi thil khan a ummi ah kan canter cang. Cu a ummi kha hman lawng a bau. I kha caah khan cu biatak te i hmual nei ngaingai kan hman khawh ding ahcun hika hin volunteer in hlawh zong nei loin rian a ṭuantu rian a ṭuanmi tu vialte i an thil hmuhchuahmi kha hmual nei taktak i kan hman khawhnak ding caah mipi kan biapi cang. Mipi nih kan rianṭuanmi kan si khawh tawk te hi ral kan tei khawhnak dingah lo khawh loin kan thisen a kan chuah tuah cuahmah mi hna kha kan tei khawhnak dingah cun mipi nih biatak tein hika hin research a tuahmi an thil hmuh cuah cangmi an tonmi chungah kut kan sam a si ah khan cun kan domi kan ral kha cu kan tei hrimhrim la timi kha tuzan caan ah hin van chim ka duh. Cucaah cun tuzan caan ah donghnak cemi van chim ka duhmi cu mipi vialte tu hlan ah Vaurong group in hriamnam vialte caah rak thotu vialte vanral vennak ah thotu vialte nan cungah tampi kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Atu zong a za rih lo. Drone department hi biatak tein ṭan kan lakpi hna si cun tuan deuh i ka van chim bantuk camp chungah ai dupmi khur chungah ai dupmi pawl kha hriamnam ṭhaṭha he rak ummi pawl kha kanmah nih va luh hnawh kha har tuk. Cucaah cun cunglei in drone in bom in kan thlak khawh hna. Cu lawng zong si lo le zinan le datsi tiang kan toih khawh hna, mei tiang kan khangh khawh hna. Kha tiang dirhmun ah dir khomi kan si. Cucaah cun mipi zaangfahnak tein tutan ah hin drone department ah hin a si khawh chung nan kut rak samh ṭhan ko u. Nanmah nan kut nan samhnak thawngin mipi kan nunnak zong tampi kan himter khawh lai. Cu lawng zong si loin kan domi kan ral zong kan tei khawh hrimhrim la. Cu kan tei khawhnak ding cu mipi nan zapi te kut nan samhnak cungah thil a um ko timi kha ka van chim duh. Cu hlan vialte nan rak thawhmi lengluang cungah tampi kan i lawm. Cu lawng si loin atu tan zong ah hin drone department zong biatak tein rak kan zohkhenh pi ko rih u timi kha tuzan caan ah ka van chim khawh tawk si seh law nan cungah tampi kai lawm. Kan i lawm Putling. Putluang te na van peh colh kho lai maw? Siseh, sorry ngai si tunai kha khalai a van tla deuh vak e. Baya pakhatnak cem ah chim ka duhmi cu tu bantuk a kan zohtu nan zapi te vaurawng ah kan kan i lawm. Cucun pakhatnak te ah chim than ka rih ka duhmi cu mi hi drone department hi tha te i CNF nih zohkhenhnak tang a ummi kan si. Anmah nih dun in dan in a kan ti ning tang a ummi kan si. Cu i tawan nei cemmi cu tu i utling kha mah kha si. E cu ruang ahcun mah lungtho sawsawh le lentecelhnak tuktak ai thokmi kan si lo timi kha van thei u timi kha chim ka duh. Cucun drone te hna hi atu kan hmanmi khi zasarih zariat man hrawnghrang na kan rel piaknak dik lonak kha tha tein theihter kan duh hna. I ta bia nan hman taktak mi theih kan duh ko hlut kan duh tak ko hna le detail te bak nan ti si ahcun drone department nih tha tein theihternak kan tuah hna le kan hmanmi zong hi kan i kuat khawh hna. Secret mission sinah tein an i tel duh tak si ve si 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 ahcun nan umnak nan khua nan tlang nan min thil sining te i hlathlai nan duh si si ahcun zeihmanh ai hlu mi um lo kan i fiang dih ko timi te kha van chim ka duh. Cucun atu nai ah Pu Siamawi kan chairman atu ah kan host na van chimmi khan 50 ta le kal kho usih law timi ah khan kan pom tuk kan nih nih hin cun pom lomi kan nei lo zei paoh he le kan si khawh hnga maw tiah pahnih tal he ti usih khua tal khan ti kan ti mi si la kha bantuk hna in nan vei ding i ta drone department hna na kan pek ding si si ahcun CNF zohkhenhnak tang ah ummi si ko le khala bang hna kha cu military secret nih kal hnga le mah kha cu ai dawh cah tuk mi cu ṭhiam si tu ka van chim na ṭha in khan khuakhat ah pakhat pahnih tal i an van ti zong kha a ṭha ṭhiam cucun kanmah zong nih hin atu an kan i timhmi cu time and condition kan duhmi cu drone hi series number kan pek serial number ṭha te kan pek dih lai ta cun na bia ralkap pakhat nih tlai selam khi a hlo khawh ding tiang in khi khin kanmah track a kan tuah khawh lo ding tiang zong kha tuah kan i tim ko timi te kha kan chim ka duh. Cucun atu ah kan chimmi ah hin Thantlang ca lawng a chim lo, Hakha ca lawng a chim lo, Falam ca lawng a chim lo, Chinpi ni ca lawng zong a chim lo, Kawlram ca ding in hin kan chim kan au ve timi hi rak kan theih piak law drone department hi kanmah Thantlang Hakha le ti bantuk ca lawng si loin Kawlrampi ca ah hin kanmah hi ready kan si ko timi kha cu khawh cun tunai zong ah khan vei nih kanmah drone deploy nih khan van chim na cha khan kan i ready cak cang an ti herh certificate zong a ngah khomi a si si ahcun drone hi kan theih dingmi ahcun pa ca lawng hna ruat ding si lo nu zong nih tuah khawhmi si upa zong nih tuah khawh dingmi si training a kai huammi nih kha hopoh nih hin tuah khawh ding si ko natein tuah chung bal tu ah khan training tha tein kai ve hau certificate zong kan i pe te la timi zong kha mu makha te zong kha va kan theih piak law timi te kha van chim ka duh. A donghnak kan chim si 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 ahcun tangka nih bia chim lai a rel tikah Pu Bawi Uk Thang he kuar ngaimi cu bia chimmi cu nan tangka cu zat nih maw kha zat nih maw lai rel lai ti ruat hlah a ti lengmang mi ka uar ngaimi cu dothlennak kan tuah cu kan vun hang kan i ziah cikcek hau si a chim lengmang mi kuar mi cu kan chung i ummi kan bank card kan ziah lawng kan ve kan thingkuang chung ummi tangka zong kan sian hau timi kha mah kha cu ka uar ngai le zei kan tuannak paoh lai kan relnak paoh zong to lai i si tu lio caan ah kanmah le kanmah kan i bawmh lo aho nih dah kan bawmh lai? Cu ruangah cun a kan zohtu vialte sinah seh, vauruang ah kan ṭhutpitu sinah seh, hika i ka rianṭuan ṭi hna dangdang cio hna zong upatnak kan in pek hna. Kan rianṭuannak ah hopoh nih kan chim kan rel hna tein a teinak kan petu cu Pathian si cuve rual in zumh bu tein ṭuan ṭi hna usih, hmunkhat te ka hrang ṭi hna usih. Herhnak paoh kan nih drone department cu theih an duh hngalh an duh si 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 cu kan nih cu ready peng kan si. Presentation siseh, biaruahnak siseh, mi he ready peng kan si ko timi te kha van chim ka duh le a donghnak cem ah chim ka duhmi cu ayi do pong ong ya mi. Hello. Kan i lawm tuk Pu Tluangte. Nan retheihnak vialte hi mipi nih an theih dih ko i patak tein mipi leikap nih van in dirhkamh kan van in dirhkamh ko hna lai timi kha van chim ta duh i Pu Cung te na siherh mi um maw? A um tuk ti lem lo, um tuk ti lem lo. Na kanan pawng set cu na van kan chim ta lai lo maw? Oh, atu zong kha cuti si ahcun atu an herhmi hi a taktak i kan kalter a hau ceih sawh lawng ngah lo kan miphun zong nih tuzan ah khan a nuam kan ti cio. Atu kha ram chung le kan ngaimi zong nih an tha tak tein a nuam zeicah ti si ahcun an lungre theihmi vialte a dam ti kha comment zong a tampi an van ṭial cio i cucu ramleng mi nih kan tuah khawh taktak. Zei ruang ah ti cun drone thongkhat kha minung pakhat nih drone pakhat kan cawk si cun minung thongkhat kan herh. Asinain thongthum le zanga kha kan i harh a si ah khan cun olnak in minung thongthum thongli in kan tuak a si ahcun minung thongli kan hau. Kan Chin miphun hi ramdang khi cu van um ta rih seh, US chung lawng hmanh ah minung thong 60 kan um. Cu chungah cun a minung thong nga meimei cu olten kan ṭan ding si kan i biatak ahcun thong khat a tho kho dingmi minung thong nga kan um si ahcun an saduhthah drone pawl i drone department an saduhthah a tling. Cucaah cun minung thong nga kha keimah kai tel ve la ti lungput kan neih si ahcun zarh thla khat ah tlamtling ding si. Khate kha kan miphun nih thei hna usih law minung thong nga kan herh drone pawl i an dream a tling khawhnak dingah ti te kha a donghnak cu te cu van chim ta ka duh le si kai lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk. Siseh. Ka te mu. Ah. Zaangfahnak tein tuzan caan ah kan chimmi vialte thil biapi tuk si i cucaah cun mipi zong tampi comment kan zoh tikah tha thomi kan um. Phaisa tho duhmi tete zong an um ṭheo lai. Cucaah cun hi kan don department i a kan tlaihpiaktu Pu Tluangte siseh, Pu Moses siseh anmah nih hin phaisa zong an kan tlaihpiak ko i cucaah cun anmah kha pehtlaih khawh an si. Pu Pu Tluangte nih khan na phone number zong siseh, Pu Moses zong nih khan nan phone number kha mipi theih in van kan chiah piak ko law cucun a ṭial zong van kan ṭial piak ko law tuzan caan ah hin mipi lei kam in thathomi phaisa tho duhmi tete zong nih khan pehtlaihnak an van tuah khawh lai tiah ka ti. Tuah duhmi zong an um ṭheo lai. Cu hna pawl caah khan Pu Siam zaangfahnak tein nangmah nih a chim zong kha van kan chim piak ko law lam rak kan on piak ti kha ka van in cah ta duh hna. Kha zawn te kha keimah ka van holh ta lai mu le. Atu zahan ah khan anmah lungtho te khan drone ca khan ti dollar thong kua le zakhat kha an kan kuat. Le ka kan Vaurong nih khan drone department cungah khan kan van kuat ko hna lai. I Vaurong nih ka ti khan fund kha mu kanmah nih ka ti kan van i department caah khan a zawn ka te khan kan kan chiah ko caah khan direct in nanmah sin hong phak tikah khan cheukhat cu ti zapi sin i van i theihpi cio ah hin tha tho le khakha thil a kal ning khi tluang deuh tuan le khati direct nanmah sin cik pak te an kuat tikah khan cheukhat an kuat ko lai nain thathawhnak thathawhnak khi a tlawm deuh. Cucaah cun mah kha kanmah sinah kanmah zele number ah khan rak kan kuat ṭhiamṭhiam ko law mah khan kanmah nih khan nanmah sinah khan kan rak phakter thluahmah ko lai timi kha mu kan i theihpi dih lai i kha cucun kha ti khan lam kha kan van sial kan kan lam kha a kua a tluang deuh lai tiah ka ruah. Kan rak Australia lei hoih in ka van chim ta ve la aw. Ma cu ka zawn te ahcun kha Australia ummi kan miphun hoi atu drone kong kan fiang dih cang. Mahi chungah drone ah cawknak dingah na thinlung a um a si ahcun hi vaurawng ah hin na thawh khawh ko ti te kha Australia caah cute cu chim ka van duh kha siseh kai lawm. Te atu i pakhat te atu hluan kupa chim bantuk khan vaurawng ah rak tho ko u. Zeicah ti si ahcun Moses phone le tluang te phone kan in pek hna i nan ti ding timi kha million pakhat chuah ding ahcun a fawi lo. Cucaah cun drone department caah ti kha rak ṭial thluahmah u. Min list ṭha tein um dih lai. Drone department nih ṭha tein an cohlannak vialte vaurawng ah kan langhter dih ko lai. Cu lo i anmah pumpak in an pehtlaih ding hna kha an rian a fawi lai lo caah khan cun mipi nih khan anmah khan an theih thlu hna lai lo caah drone depart sorry vaurawng ah rak thawh thluahmah ko u law khakha ṭha tein cazin ah drone department ca timi kan chiah dih ko lai timi te kha te kha ka van nolh ta le si kai lawm. An lak lo lo nak ding ah mipi in lak lo lo nak ding ah Dr. Boy atu i vaurawng i a thlai ko rihmi vanlei ralvennak zong phi cu kan phit thlu rih lo. Cun emergency medical team ca zong kha hiti bantuk cun atu drone department ca zong kha phun thum a thlainak zong kha anmah le an sining zawn te ah van tial le van chim hernak zawn te kha van fian ta la ta ca thang halo ma. Si. Atu September thla dongh tiang hi atu van ralvennak campaign kan timi hi vanlawng kahnak ti ko si ma kha biatak te kan au hnawhchan cem hi si. I atu September thla dih ah cun mah kha tlang kan man kawm cang i mah kha topic kha cu kan man i din rih nan ka ca herh ṭhiamṭhiam ko. Asinain i caw kho si cu zeimawzat cu ai ai rung veng kho cu kan man si cang ti zong kan ruah i cucun atu cu a dang herhmi nih khan a kan chilh chih thluahmah cang. Cucaah cun emergency medical team timi ca kha biatak tein tu tlang kan man au chih a thawh man thawh cuahmah i kan i lawm ngaingai. Kha zong kha a herh tukmi si tu i thawh ka hau ko rih kha kha ca zong kha. Cucun atu i van ralvennak i a cheuchum a si ve mi atu i drone department hi hihi atu kan van chim bantuk khan kanmah atu lio lebang an cun practical ah hi drone department hi san tlai deuh dingmi kha van lo cang. Cucaah hi biatak tein hi van zuan hnawh ṭhan le van kalpi ṭhan a van hau cang. Suicide drone an ti le suicide an van chimmi kha suicide timi cu mah le mah a vai that colh dingmi a va rawk colh ding i khi atu i thap colh dingmi pawl zong kha atu hi a van herh taktak kha hrimhrim zong kha i neih thai ding si lo khan i cu va hman nih a va rawk colh ding i a duhmi bom a va puah colh a va thi colh ding bantuk khi si. Kha hrimhrim zong kha tu hin tam nawn te a herh. Le cuticun hi ral cu tei hrimhrim a haumi a si caah khan kha kha atu 3500 an van ti ko kha a ṭhami bak atu cu kha ral hriamnam cai hman khawhmi kha mah kha 3500 an van timi kha an van chim cang ko i cucaah cun company pakhat hmunkhat rian ṭuan ṭimi hi ti bantuk mah hawikom rual Khrihfabu pakhat i zeimaw pa bu hei ti bantuk zeimaw innpa sangkhat hei ti bantuk atu keimah umnak ah hin sang pakhat nih atu hi ka in sang pakhat nih atu ah drone ca khan pahnih ca cu tu hi an thawh an thawh le atu an kuat cuahmah lio si ka theih le sangkhat nih mu cuticun an i zuam ko cucun mah le area local area pakhat ti bantuk zong khan van i zuam khawh cio si ko le rak ruat cio hna usih law a phi a chuah khawh nakhnga ding a simi paoh lam paoh paoh i ong dih ko seh. A khua khua zong khan a khua khua cu an kan tuk nawn kha si ko le cucaah cun mah kha zong kha philh hna hlah usih ti zong kha kha ti khan kan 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 lak rul cio kha a hung hau ko a van i fiang pah cang ko le atu i zeidang zong a van a van herh thluahmah mi an ti an rawl ca zong kha a van herh cucun van chim ta law law ko ning law atu hi motorcycle special troop timi zong hi a hau te ding kan um. Rianrang taktak i motorcycle Yamaha ti hrawnghrang pakhat ah hin vei hrawnghrang si ve rua thong hnih zanga hrawnghrang si ve rua cu hrawnghrang i motorcycle minung panga hrawnghrang i vung ti rang taktak i mong pah thluahmah i meithal kah i cu tlau colh mu rang taktak kha bantuk pawl kha tu a hong herh ti kha si le cu tu hi tu bantuk ca zong cu rak ruah chung cia khi a hong hau mah le hitin a ṭha deuh la timi zawn cio ah khan zaanghlei hi cawi cio ding ka va si cang ko i cu zong cu a herh tikah caan kan tlang kan au ṭhan ti lai tin ka zumh le cu zong cu rak ruah chung cio hna usih law tuzan tlang kan au mi hi atu lio te hin cun a van herh taktak mi a van si i kanmah zong atu kan au chih colh cang ko kan zili number zili number 443 904 6251 ah khan zeitik poah van kuat khawh a si ma kha khan text message ah khan na van tial chih lai i cu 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 zawn kha zawn ah hman ding timi khan le cun tlang kan au tawn khan ai ko lai i drone department i na van thawhmi paohpaoh kha cu hika drone department kut ah hin a va phan colh lai tha te a va phan lai kan ama kan khan kan kan i kam kan promise bak hna ti kha van chim ka van duh i si cu vial cu van si ko seh ka lawm. Atu vei ah hin drone department nih hin tampi kan buai ko na te in pakhat te atu kan nau le ummi hi ground level le ummi pawl hi tampal te kan herh bau mi te um le makha khar kan ruah piak chi te ulo timi te kha van chim ka duh cu cu a hlei in phone card kong tuk tak le te hmuah tuk si ko natein makha kha a kan halter caah khan kan nau le nih khan zaangfah tein donation hi rak kan pe ko hna seh ti an duh te hmuah tuk si nai zong na kan pek ko natein makha kha cucun atu nan van chimmi drone society vei timi hi atu ah hin an duh si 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 cun cah khawh si tu lio caan ah e le duh paoh na kal khawh lo caah zaangfahnak tein namah vaurawng nih a cu ka ngah cang nan ti si ahcun cu tin deuh i caah kha hauh lai caah khan zaangfahnak tein drone department nih rukhrek kan tuah duhmi hna cu cu zat nih mi nih an hlut cang hna lai cu zat cu ca uh timi kha tuni a cawk i kha bantuk a va kal ngah lai lo caah khan kuat a hau khaka receipt nak te pawl a hau makha te kha pakhat nak rak kan theih piak pahnihnak ahcun vei kanmah drone department zong nih hin pumpak zong siseh atu vaurawng zong na kan kuat mi hi thank you letter te maw lunglawmhnak te kha bantuk te kan van tuah ve la le makha te kha ho ho po an vei zong siseh amah a cheu nih khan individual hlumin um la biaknak lei hlumin um la namah sin rak rat zong ah khan amah lekap in ca ṭial u cu bantuk nan ti si si kamah lekap zong kha ready kan si ko timi te kha van in chim ta hna ka duh kai lawm.